Tere tulemast siis siia Data Sky kontorisse ja järjekordsele andmetarkuse seminarile. Ja täna meil on hästi huvitav, intrigeeriv teema, mida siis on siin visuaalselt visandatud. Ja meile räägivad Eneli Kinsiku ja Mihkel Solvak Tartu Ülikoolist ja siis ka inimarengu aruande need autorid sellest, kuidas andmed ja haridus Eestis kokku jooksevad ja mida seal võib-olla paremini saaks teha ja mis on hästi. Aga palun. Ma olen aruande paberkandjaga siin ringlema, et siis saate võib-olla selvida natuke ja mõndagi lugeda ka selle ajal. E-box või? Just, me tegime rekordiga selle mahu poolest, et see 1,2 kilogrammi. Aga ma olen hästi nagu ehmunud natuke ka, et ma olen originaalselt filosoof. Te kutsusite filosoofi, räägime andmetest. Olge siis valmis, mis siin tulebki veel. Aga tõepoolest haridusühiskonna peeglis, et see inimarengu aruande mõte oli see, et vaatame, kas see haridus peegeldub ühiskonnas ka tagasi ja kuidas ta peegeldub tagasi. Et see on teadlik nagu sõnumi püstitus sellepärast, et me räägime ühiskonnas palju, et me oleme hästi haritud, aga kas me näeme seda küll majanduses, tervises ja nii edasi. Ja siis hakkab positiivne. Just. Inimarengu aruandes meil on 7 sisupeatükki ja see 8 on tuleviku peatükk. Kui te neid peatükke vaatate ka, on kaunis erinevad. Iseenesest siin on tuleviku seire raamistik all, bestel, et me vaatasime nagu siis erinevaid dimensioone, majandust, sotsiaaliat, isegi õigust. Ja see autorkond on kaunis suur, 100+ inimest tegelikult on, me võtame kõik, keda me täna siia kaasasime raamatusse. Aga mis on huvitav on see, et sel korral ma tegin sellise erandi, et siin ei kirjuta ainult teadlased, ma võiksin arvata, isegi pooled on praktikud ja poliitikakujundajad. Ja põhjus on hästi loogiline. Esimene põhjus on see, et teadlased ei taha teha soovitusi. Ja siis me võtsime appi peegeldajad ja praktikud, kes teevad soovitusi, loevad selle artikli läbi teadlaste poolt ja siis pakuvad soovitusi, nemad julgevad. Ja siis teine põhjus on tegelikult andmed. Ma ei saanud andmeid kätte. Näiteks 7. peatükk on puhtalt suuresti Justiitsministeeriumi ametnike poolt tehtud. Sellepärast, et neid andmed ei saa välja võtta, see neid toimikust haridusandmed. Ja siis ma küsisin, et aga äkki te kirjutate ise siis, et tegelikult teie ju töötate neid andmed igapäevaselt ja tuli väga põnevat artiklid sinna. Seega ma vahetasin strateegiat läbivad sellele, kas ma sain andmed kätte. Ja millest me täna räägime? Ma räägin lähemalt PISA kogemusest, sest see on üks kõnekamaid kogemusi, mis meil inimarengu aruandes ka kirjas on. Ja PISA on meie Eesti lipulaev olnud. Aga mida PISA näide meil toob, ma kohe näitan neid detaile. Tegelikult Eesti e-riigina alarakendab andmeid ja meie hariduslõhe on parim näide. Jaak Aaviksoo tõi väga hästi mõni aasta tagasi välja ühes raportis, et Eesti suurim puudus ei ole mitte raha puudujääk, vaid andmekorratus. Me tegelikult isegi hästi ei tea, kuhu raha meil kaob. Ja me oleme tegelikult OECD-s panustame väga palju raha võrreldes teistega haridusse, aga me ei tea täpselt, kuidas see raha jaguneb seal. Ja mis on nagu hästi terav täna on see, et kui meil ei ole andmete põhist tervikpilti, on väga kerge jätta ka otsustamata väga olulisi küsimusi. Ja see tähendab seda, et meie tee on vastutamatuse suunas, kui me ei vaata andmeid. Ja kuidas PISA pimeduse lugu algas minu jaoks? Algas sellest, et kui ma vaatasin, ühelt poolt on Eesti reaalsus, paremat kätt on näha 2015 kuni 2026, kui paljud põhikooli õpilased kukuvad matemaatikaeksamil esimest korda läbi. Protsendid on siin 11,8 kuni maksimum vist oli 38,6. Viimased aastad on põhimõtteliselt iga veerand kukub läbi. Ja teiselt poolt on meil see PISA pilt, et kõik on nii hästi. Meil ei ole ebavõrdsust ja me oleme maailma tipus. Et minu jaoks on 2 pilti nagu kuidagi pöördvõndeliselt, et mis toimub. Ja PISA-s ma võtsin välja ka pressiteated, et 2013, 15, 18 rõhutavad seda, et kõigil on väga võrdne ligipääs väga heale haridusele ja Eestis ei ole hariduslikku kihistamist.
Need kaks pilti ei sobi kokku. Haridusele keskuses me tahtsime teha koolide tõhususe uuringut ja selle raames mina töötasin justkui ametnikuna seal ja pidin küsima andmeid. Ja uurijad palusid, et saate ka sissetulekute andmeid ja PISA küsib neid. PISA ju kuidagi mõõdab sotsiaalmajanduse tausta, et küsi PISA Harno inimeste käest seda andmestikku. Ma ei saanud. Ma küsisin mitme inimese käest, mul oli lubatud, sest PISA andmestikku võis kasutada ainult selle PISA raames, mitte teiseks kasutuseks. Ja kuna ma ei saanud sealt andmed kätte, siis järgmine samm oli see, et ma rääkisin kolleegidega, et majandusteaduskonnast, mis ma teha saaks. Ja siis ma saingi idee, et võta Statistikaametist see register, proovi neid ühendada. Mul läks veel, ma arvan, kuu või 2, et küsida sealt andmed. Seal oli vaja juristidega arutada ja keegi polnud varem neid asju ühendanud. Aga mis oli huvitav, oli see, et kui ma hakkasin vaatama, et meie esimest tulemust, varsti näitan ka, siis ma nägin seda, et Eesti andmed ja PISA andmed olid täiesti erineva looga. Ja siis ma hakkasin vaatama, kuidas PISA üldse mõõdab seda, et mis on kodune taust, kui rikkad vanemad on ja see, et mis on õppetulemused, et PISA need tekstitulemused. Siis PISA-l on 3 asja. Õpilase sotsiaalne, majanduslik, kultuuriline taust ja põhimõtteliselt vaadatakse vanemate ametit, haridust ja tegelikult sissetulekut ei vaadata, vaid vaataks kodust vara. Ja PISA tehnilistes raportis ütleb ka, et ta sissetulekute küsimine on ajakulukas, ressursimahukas ja nad küsivad õpilaste käest, mis asjad seal kodus on. Mõnes riigis küsitakse ka seda, et kui palju su vanemad teenivad. Ehk siis PISA ise ka on ütelnud algusest peale juba aastast 2000, nad kasutavad kaudset mõõdikut sissetulekute mõõtmiseks. Ja seal ongi probleem. Ma lasen teil ka natuke mõelda, et üks küsimus 15-aastastele noortele on selline, et kui palju on sinu kodus raamatuid, see on siis eseme mõõdik. Ja te peate vastama 10 skaalaga siin alguses, näiteks vaimulikke raamatuid. Palju teil on, kas te teadlane kodus? Palju teil on teadusraamatuid, sõnaraamatuid? Kas te oskate 10 skaalaga vastata? Mina ei oska. Sellega muidugi abistav lause juures, et tavaliselt on raamaturiiuli 1 meetril 40 raamatut. Ma mõtlen, et minu raamatud ei ole kõik reas. Mul on hunnikutes igal pool. Et ma ei saa meetris mõõta, et sellest lausest tegelikult pole kasu. Et põhimõtteliselt kui ma vastaksin sellele, ma teeksin pingot. Siis kui palju teil on kodus digiseadmeid, sest ka seadmete hulk on seal mõõdiku sees justkui rikkuse mõõdik. Ja mul kaua aega ei olnudki televiisorit. Ma olin kaunis vaene järelikult. Palju on kodus lauaarvuteid, sülearvuteid, tahvelarvuteid, e-raamatulugereid, nutitelefone. Ja mida iseenesest teadusuurimused näitavad, et tänane rikas inimene pigem omab vähem asju. See trend on muutunud. See võis kunagi niimoodi olla, kui see on ajas muutunud. Ehk siis asjade hulka ei saa enam mõõta nii nagu vanasti. Ja kõige huvitavam näide PISAs on see, et nad mõõdavad ka kaudselt, kuidas riigid rikkuselt erinevad. Ja seda nad mõõdavad asjadega 3 asja, mis igas riigis on spetsiifiliselt selle riigi rikkuse mõõdik siis kodus. Ja kui me võrdleme, siis näiteks ma tõin siin Eesti, Läti, Leedu, Soome, Rootsi, Norra. 3 asja, mis on erinevates PISA aastakäikudes olnud, siis Eesti puhul näiteks 18 ja 12 aastatel olid videokaamera, fotoaparaat, notevõsumasin meie rikkuse mõõdikuks. Samas mõnes teises riigis on siin kodukino või espressomasin ja mullivann ja nii edasi, Netflixi liitumine. Juba seda tabelit vaadates, see tabel on selle aastast 2000 enam-vähem olnud. Tiktab küsimuse, et kas see tegelikult kajastab reaalsust, sest mis Eesti puhul on ka hästi fenomenaalne, et väga paljud inimesed ostavad järelmaksuga asju. Kui ma ostan järelmaksuga tõesti PlayStationi, ei tähenda seda, et ma saan lapsele palgata matemaatikaõpetaja. See on see koht, kus läheb raha mängu. Ja tihtipeale, mida rohkem on inimeste kodus asju, ei tähenda, et ta oleks rikkam ja ta oleks jõukam ja ta oleks siis parem perekond. Ja miks ka raha tuleb mängu, et kui ma tõin välja selle PISA puhul ka probleemi, et miks raha on täna oluline, see keskkond on muutunud. Eraõpetajate turg on Eestis päris suur. 28% lapsevanematest kasutavad eraõpetaja abi
enim täna just vene pered, kus sellest täna selle eestikeelsele üleminekule. Ja eraõpetaja tunni hinnad täna kevadel enne eksameid on seal 30–50 euro vahel neto. See on päris kallis ja et seda sa põhimõtteliselt sõltub vanemast sissetulekust, kas saad seda lubada ja sul on vaja mitu tundi nädalas, et jõua järgi. Seega, miks me räägime rahast täna ja miks raha loeb täna rohkem kui asjad kodus on just seesama, et meil on väga tugev aineõpetajate puudus, head aineõpetajate puudus ja eraõpetaja palkamine on täna väga levinud inimestel. Mis siis PISA ja Eesti registrid näitavad? Ma panin 2 maailma nüüd kokku, et mul tekkis ka küsimus, et mis siis juhtus, et miks nii, et Eestis iga 4. kukub läbi, aga PISA väidab, et kõik on hästi. Ja mida siis PISA test teeb, kuidas ta mõõdab laste tausta, kodust tausta? Esiteks PISAs tõepoolest vastavad 15-aastased, umbes 9. klass, üle 6000 õpilase, 196 kooli viimases voorus. Eestis on alla 500 kooli. Siis küsitakse õpilase käest siis vanemate haridustaset, ametit, siis need kodused esemeid, sissetulekut ei küsita. Kui ma ei eksi, siis viimases voorus hakati küsima ka sissetulekuid, aga lapse käest. Ja nüüd on küsimus, kas 15-aastane teab, palju tema ema ja isa teenivad iga kuu. Mina ei teadnud 15-aastane seda. Ma arvan, et paljud lapsed ei tea seda tegelikult, et jällegi see mõõdik, isegi kui natuke parandati, ei ole jällegi adekvaatne. Osad riigid küsivad ka vanemate käest ja ma arvan, et seal on palju täpsemad andmed. Ehk siis täna ka võrreldakse riike, kus küsitakse vanemate käest, küsitakse laste käest. See ei ole ühismõõduline. Ja näiteks Saksamaa näide ongi väga hea, et Saksamaal üks teadusartikkel tõesti välja. Saksamaal tuli veel välja, et just vaeste perede lapsed ei täida PISA tausta küsimustikku süstemaatiliselt. Ehk siis N-väärtus jääb veel väiksemaks. Ja siis tehakse seda hariduslõhe analüüsi rikaste laste baasil. See oli eriti omapärane tulemus minu jaoks, et see test on ju neil individuaalne, kas laps vastab või ei vasta. Ja Eesti registrid paneme siis kõrvale. Sama vanad kusjuures meil on võimalik võtta 9. klassi õpilased välja, 15-aastased. Ja Eestis me saame kätte põhimõtteliselt 150 000, isegi 160 000 õpilase andmed täis. Populatsioon põhimõtteliselt. Kõik koolid, ehise andmed, sissetulekud, sotsiaaltoetused, kooli keskmine ema, isa ja pere ema pluss isa sissetulek ja siis kooli keskmine matemaatika põhikooli eksami hinna. Tegelikult meil on päris hea katvus andmetega täna hariduslõhe mõõtmiseks. Ja mida siis Eesti tulemused näitasid, et kui me panime tõesti need Eesti registrid kokku, siis 4 aasta andmed on olemas 17–21. Ja mis see näitab on see, et korrelatsioon on aastatega kasvanud. Tallinnas on seos õpilase matemaatika tulemuste ja vanemate sissetulekutega 2 korda suurem kui mujal Eestis. Ja statistiliselt mõttes isa sissetulek Tallinnas 0,775, statistiliselt oluline. Väga tugevad seosed. Me panime ema ja isa eraldi just sellepärast, et me ei tea, kui paljud vanemad koos elavad. Seega on hea ka eraldi võtta. Ja mis on veel eriti ohtlik on see, et ka see toetuste osakaal, mida suurem on toetuste osakaal, seda kehvemad on tulemused koolis. Et see näitab, et tegelikult meil on väga erinevad keskkonnad, kus õpetajad täna õpetavad. Et sul tulevad mõnikord väga palju sotsiaalsed probleemid klassiruumi. Ja paremat kätt on näha, et see Tallinna linnajoon on see roosa joon, muu Eesti on siis see must joon, et Tallinna see lõhe on väga-väga suur, suurem kui mujal Eestis. Aga miks see üldse oluline? Et miks me räägime sellest rikkusest? Kui me selle tulemusega välja tulime, siis väga suur rünnak tuli esiteks sellega, et tegelikult on ikkagi inimesed geneetilised osad paremad ja nii ongi. Siis tuli rünnak sellega, et haridustase on kindlasti oluline, et ema haridus on oluline ja seda tegelikult vanad uuringud ka väidavad, et ema haridus ongi oluline. Aga tänane keskkond, isegi see haridus ei pruugi alati aidata. Kui sa oled üksik ema, sul ei ole reaaltausta, sa ei suuda alati nagu last piisavalt aidata 7, 8, 9 klass matemaatikaga, füüsikaga näiteks. Kas geenid määravad ikkagi lapse õpetõppuse? Minu number 1 rünnak oli see, et aga lihtsalt need, kes saavad paremad hinnad, ongi geneetiliselt paremad.
mida uuringud näitavad, on see, et geenide avaldumine nagu ka haiguste puhul sõltub keskkonnast. Kui sul koolikeskkond tekitab sul suuri lünki, isegi siis, kui sul pere on väga hea, siis tegelikult pere hakkab kompenseerima seda koolikeskkonnal kehva taset. Et geeni avaldumine sõltub keskkonnast ja koolikeskkonnast. Ja tänane seis on see, et meil väga paljud koolid ju vaevlevad õpetajate puuduses. Õpetajad vahetuvad väga tihti. Klassid on väga suured. Et see on see keskkond, kus täna õppimine peab õppima ja see on see keskkond, mis võib tingida seda, et sul on vaja eraõpetajat ja seal on vaja raha või siis vanemate tuge, et vanemad õpetavad sind. Teine asi, mis on jällegi tänu Eesti headele registritele, on see, et õpetaja palk konkureerib muu tööturuga. Ja me arvutasime välja Statistikaameti baasil need inimesed, kes on õppinud matemaatikaõpetajaks ja töötavad versus ei tööta täna, et mis see siis palga halvemus või paremus on. Tuli välja, et see matemaatikaõpetaja, kes ei tööta koolis 2024 aastal teenis Harju maakonnas 1,6 korda rohkem kui tema kolleeg koolis. Tegelikult see on see palga halvemus. See on sellepärast, miks ma räägin sellest, et me peame nagu arvestama, et õpetaja tööturg ei ole lahus muust tööturust. Ja need arvud on välja arvutatavad. Täna peame küsima ka, et milline on see eesti keele õpetaja palga halvemus, eriti Tallinnas, kus on eesti keele õppele üleminek, et kui palju teeniks eesti keele õpetaja, kui ta ei töötaks koolis. Et selliste otsustega saab teha ka hariduspoliitikat ja täna ma tean, et Tallinnas on koole, kus koolijuht ongi pannud töökuulutusse täpselt selle numbri, mida ta peaks pakkuma, et saaks õpetaja kooli. Ja see on andmepõhine kooli juhtimine, et mul on nagu hästi hea meel on täna näha seda. Miks mujal on see madalam, on sellepärast, et meil keskmine palk ongi Eestis väga erinev. Sõltub piirkonnast, eks. Mis on veel oluline, on see, et see geeniloterii argument, mida ma hästi palju ikkagi kuulen. Siin on väga tugev teadus taga ja USA on võib-olla parim näide. USA-s on väga hea haridusökonomistid. Haridusökonomistid on väga tööd teinud ja mis tuuakse välja on see, et tegelikult koolid ise ka sageli sorteerivad lapsi sotsiaalmajandusliku tausta järgi. Ehk siis väga jõhker näide 2019 uuringust. Andekaid lapsi märgatakse 6 korda sagemini, kui on rikkamast perekonnast ja see esimene filter on õpetajad ja kool kusjuures. Ehk siis tegelikult need kogemused USA-st peaks näitama, et ka Eesti puhul me ei tohiks sorteerimist sisse lubada. Kui vaesest perest on väga andekad lapsed, need tuleb kõik üles leida. Kui täna räägib inseneride puudusest, tööstus vajab uusi insenere, siis me ei saa piirduda ainult rikaste andekate lastega. Meil on vaja tegelikult leida kõik üles, kes tahavad tulla näiteks tulevikuks inseneriks või siis muusse valdkonda. Aga põhimõtteliselt teadus tugevalt nullib ära selle geeniloterii argumendi. Kuhu me jõudsime selle PISA pimeduse kogemusega? Me panime selle ERR-i artiklis ka Andres Kütiga kirja, sest see on lihtsalt niivõrd valus kogemus. Just sellepärast, et mida see 4 aasta vaade näitas. Eestis on tugev hariduslõhe. Ja meil läks umbes 1 kuu Statistikaametiga arutlemiseks. See oli see andmekaitse teemad või läbi arutada ja Statistikaamet tegelikult tegi väga hea koostöö. Et ma küsisingi just, et kuidas me saaksime ja nad mõtlesid kaasa selles mõttes nagu suurepärane koostöö. Ja 360 € läks maksma see hariduslõhe avastamine. 6 tundi tegelikult läks andmete linkimiseks. Et põhimõtteliselt täpselt nii peakski olema Eesti e-riik, et kui ministeerium peab tegema väga suure otsuse, siis ta küsib küsimuse, homme vastus käes, näiteks esimene kaardistus. Loomulikult see tähendab, et uuringuid peab tegema, aga lihtsalt kui meil on vaja kiiret ühe konkreetse küsimusest numbreid, meil on täna see võimekus olemas, aga me ei kasuta seda. Ja mul tundub, et mis on minu jaoks eriti valus, PISA testi tehakse OECD riikide seas aastast 2000. Eesti liitus 2006. 20 aastat on Eesti teinud PISA testi. 20 aastat oleme arvutanud ja ei küsi, kust arvud tulevad. See on minu jaoks kõige valusam küsimus. Kõik arvutavad ja keegi küsib, kust see arv tuleb, kas see arv on üldse õige. Ja see on minu jaoks hästi piinlik, et me ei saa hariduspoliitikat rääkida selle, et minu arust oleme vähemalt 10, kui mitte 20 aastat hiljaks jäänud hariduslõhe avastamisega.
kuigi ma võin öelda, et ilmselt see on tõesti viimastel 10 aastal on just kasvanud, võib-olla varem ei olnudki see nii suur. Aga see on piinlik, et see on ka andmeteaduses hästi oluline, et miks on vaja mõnes mõttes filosoofe. On olemas big data ja on olemas big data. Big data on küsida küsimusi selle andme tausta osas. Kus see andmestik tuleb? Kas see on õige? Kas PlayStation ikka on adekvaatne mõõdik, et mõõta riigirikkust näiteks? See on see, mida filosoofid küsivad. Mis on Eestis väga nukker tänane seis, mis on just tänane seis, kus ma vaatan, on see, et meil on väga killustunud andmepilt. Kui ma olen käinud rääkimas noorte valdkonnas, näiteks HTM-is ka, siis ma küsin alati, et kui paljudel teist on nagu tervikpilt olemas oma valdkonnast, väga vähe käsitleb üles. Ja kui aus olla, meil on HTM-is on olemas haridussilm, see on osad andmed. Siis meil on Statistikaametis on valdkonnalised teemad, seal on ka noorte valdkonna andmelaud. Siis andmelaud on olemas Harnos, kus on ka erinevad uuringud. Siis on minuas.ee, seal on ka olemas noorte seire heaolu töölaud. Meil on töölaudu. Põhimõtteliselt iga ministeerium teeb oma töölaua. Nad dubleerivad andmeid. Nad tekitavad endale selle halduskoormuse. Ja minu arust see ei ole suutlik. Et seda ei ole võimalik hallata ja siis ongi igaüks vaatab seda last ühest vaatest. Aga keegi vaatab last kui tervikut. Ja miks see on halb on sellepärast, et me jääme maailmast maha. Ma vaatasin, mida on teiste riigid teinud. Parim näide on Island, siin see üleval on see Islandi juhtlaud või andmelaud, kus on pandud tervis, isegi koduvägivald on sisse, seal on kooli puudumised sees, hästi hea vaade on. Ja see on agregeeritud andmed, mitte midagi ei ole, mis riivaks andmekaitset tegelikult. Ja sa oled sinna saanud ära, et mis seis on sinu piirkonnas või sinu koolis sinu lastega. Tegelikult siin ei ole mingit põhjust, miks Eestil võiks sarnast olla. Iirimaa, Austraalia, Soome ja ma toon eraldi välja Antwerpeni linna, kelle pildid on ka siin üleval, et jällegi, mis on huvitav trend, on see, et alati ei tee riik. Päris sageli on mitte probleem, et päris sageli on hoopis niimoodi, et üks piirkond, näiteks üks linn, teeb väga vinge andmelaua. Riigil on piinlik ja riik teeb järgi. See oli Islandi näide. Islandil ma kuulsin just ühest seminarilt Islandil, üks piirkond tegi oma piirkonna mõistmiseks andmelaua ja siis tegi riik järgi selle asja. Et saad aru, et see on midagi väga kasulikku poliitikujunduses. Antwerpen on samamoodi, et see on ju ühe piirkonna näide ainult. Küsimus, et kus Eesti on? Eestis tänelikult oleme seisus, kus iga ministeerium teeb endale andmelaudu. Justiitsministeerium teeb mudilat praegu. SOM-il on praegu noorte seire andmelaud tegemisel hetkel. HTM arendab haridussilma. Kindlasti kuskil veel, mida ma ei tea. Mõisikutel, ma ei tea, mis on valmis saanud, aga neil on eraldi töölaua projekte. Et see on hästi eestlaslik, et igaüks teeb oma silotornist teistele ei näita. Ja tegelikult sinna me raha kulubki. Tegelikult raha ei aetakse. Ja miks see minu jaoks hästi valus on, et mis inimarengu aruande ilmumise järel tuli? Minu kirjakastis on päris mitmeid kirju ka teistes valdkondades. Ja mulle väga meeldis, et see tervishoiu valdkond on tegelikult sama suure valu, muidugi suurema valu sees, kui on haridus. Et andmed on kohutavalt palju, et andmed päästaksid elusid, aga meil ei ole ligipääsu nendele või me ei oska neid kasutada. Ja siin on tegelikult Sulev Reisberg just mõni päev tagasi avaldas ERR-is, aga alguselt just Riigikogu toimetistes ülimalt valusa artikli ja just seesama, mis on slaidi peal, kui oluline isegi arstidele näha oma valdkonna ülevaadet, et mis seis on minu valdkonnaga. Et isegi arsti tasandil tegelikult on täna oluline ja see on agregeeritud tasand. Ei ole mitte miski, mis takistaks me täna neid vaateid teha. Et me arvame, et Eesti on e-riik, aga me oleme ikka väga kaugel tegelikult andmepõhisest e-riigist, kus andmed oleksid poliitikakujunduses ka sisendiks täna. Ja mis on minu arvates see tasand, kuhu me peaksime jõudma, on just see, et ma töötan Arenguseire Keskuses justkui ametliku tasandil. Ja kui ma vajangi sisendit Riigikogu liikmete jaoks, et küsitakse minu käest fraktsioonis või komisjonis, aga palju peaks teenima eesti keele õpetaja palka, et ta jääks kooli, palju ta väljaspool. Ja mina peaks selle andmed saama, ma küsin, et Eestiga me peaksid saama, aga ma ei saa tänast asja.
me oleks tegema tohutult taotlusi, mitu kuud ootame vastust ja siis on vastuse. Sel hetkel võib-olla poliitik on juba tagandatud võib-olla näiteks või siis tal ei ole seda vaja enam. Et tegelikult see ajalõtk, mis läheb andmete saamise, analüüsimise ja tegelikult otsused tehakse täna võib-olla puusalt pärast või andmed kätte. Ja see on minu arust eriti hariduses ja tervises lausa kuritegelik. Aga ma annan üle Mihklile, kes inimarengu aruandes sai selle peatüki eest vastutada, mis tegeleski andmetega. Küsida või vahepeal või kuidas? Mul on nagu selline küsimus, et tegelikult ju lapsevanemad teavad, et on ju see kihistumine olemas. Ega ju nalja pärast ei ole meil tohutud pingutused, et oma laps heasse kooli, head ja halvad koolid on ka, eks ole, või sinna kooli, kuhu kõik teised tahavad saada. Võib-olla me ei teadvusta seda, aga tegelikult ju väga suur hulk ühiskonnast teab seda ja toimetab selle, et miks üldse on nagu raske tõestada, et meil on kihistumine. Kõik ju teavad seda on ju, või Mida kõik teadvustan see, et mis on selle hind majandusele. Et kui me räägitakse tõesti, et meil on puudu seda spetsialisti ja me ise elimineerime need varakult. Ja kusjuures, mis on hästi huvitav, et kui me tegime eraõpetajate uuringu Arenguseire Keskuses eliitkoolid, 2000 kairaõpetajad, isegi rohkem kohati kui tavakoolid. Mis on selle põhjus, et miks me oleme nagu kõik nii kinni keeranud, et kas me suudame, see on järgmise teema. Ja siis teine küsimus veel, et mis siis peaks olema see lahendus nendele silotornidele, et kuidas siis, kes siis lõpuks vastutab ja kuidas saab, ma olen seda haridust silma kaevanud ja pärast seda, kui see sinna PowerPointi peale tehti, on ikka raske kätte saada nagu seda, mida sul vaja on. Siis on nagu tükk aega sügav kugadale, siis valmistamaks leid. Et selles mõttes, et need on mingis mõttes on need andmed ka täna obfuskeeritud. Nad pannakse sulle sinna välja, öeldakse, et nad on kõik olemas ja kui sa hakkad neid kasutama, siis tegelikult sa ei saa neid kätte. Tegelikult sa ei saa teha analüüsi, sa allalaadida saan, eks mul oli ka, et tahtsin päris mitmes analüüsis, need allalaadida sa ei saa. Ja sa oled ükshaaval 500 kooli alla võtmise. Ja, ma tegelikult konkreetselt eile lasin Cloudil kirjutada PowerPoint nii-öelda skriptimise tööriista. Et ülikooli sees andmeid tõmmata PowerPointist niimoodi, et ma vajutan nuppu ja ma saan need Excelid sealt kohe võtta, eks ju. Seal ei ole võimalik, et mis me peaks tegema, et mis see sõnum oleks, kuidas me saaks siis näiteks sama noorte kohta need kuidagi paremaks, et mis võiks olla midagi sellist, mis tegelikult oleks nagu realistlik ka, mitte idealistlik ka. Ma tundub, et ma vaatasin just teisi riike, ta saab alla laadida ka PowerPointi ilusti ja me oleme kõik Euroopa Liidus. On küsimus, et miks on nii, et mõni kõrvalriik usaldab inimesi analüüsima ja teine ja meie ei usalda. See on PowerPointi teadistustes on seal on keegi on mingi tutpuneb. Ja ma ütleks, et need statistikaametid näiteks, siin on neil tegelikult on protokolli juba paigas. Me räägime siin hetkel agregeeritud andmetest. Keskmine kooli kohta koolis, ma ei tea, oleneb koolist natukene, on seal 500 õpilast näiteks, kuidas see vanemate keskmine sissetulek suurendab seda riski, et me võib-olla saame kuidagi välja tuletada mõne üksiku vanema sissetuleku. Teoreetiline võimalus on, aga selleks on vaja lisaandmeid hakata vähendama seda vahet, kus võib siis selle ühe konkreetse inimese sissetulek. Aga Statistikaamet on selle juba ette tegelikult ära maandanud selle riski, sest seal on agregeerimise reeglite sees see, et kui seal agregeeritavas ühikus on teatud hulk vähem mingisugust isikuid, kelle sissetulek üles agregeeritud, siis seda lihtsalt raporteeritakse. Ehk siis tegelikult need meetodid lubavad ja need protokollid juba tagavad selle, et see identifiseerimisrisk on nagu väikeseks viidud, aga see on alati selline trade-off. Võin ühe küsimuse veel küsida, sest ma jään vait. Et kas teile tundub see täiesti normaalne, et Eestis on kombeks, et pakk on nagu suur saladus? Kui ma võtan näiteks Norra, eks ole, siis ma lähen vaatan seal inimene maksu maksnud. Avalik infot. Ma võin sealt tuletada igasugused asju, mis ma tahan. Eestis on see ilgelt suur saladus, see on kuidagi organisatsioonides nähakse õudselt vaeva selleks, et jumala eest, et saaks inimene teada palju ma kõrvaltoos töötav inimene palka saada. See on nagu suur saladus. Kas see on nagu midagi, mida me peaksime Eestis väärtustama? Aga nüüd ma olen vaid. See on ülalnud. See on natuke juhtimisküsimus. Me oleme seda päris palju arutanud ka haridusinimestega.
õpetajad tugevat tüli. Ja tegelikult see avalikud palga, juhid peavad hakkama tööd tegema päriselt. See on see lihtne põhjus tegelikult, et väga lihtne on nagu aidata, sest sa ei pea tegelema sellega põhjendamisega, aga miks tema saab rohkem? Mis tema teeb? Ma võin siiski juhina sellele vastata, et tõstame palun käed üles, kes arvavad, et tema peaks saama keskmisest rohkem palka oma. Et ja keskmine peaks vähem saama keskmisest, no et nagu on tunneb, et on kolleegidest kehvem. Ja, et see argumenteerib näeb raske. Ja, just selle andmete väljaandmise teemal ka ma nii palju kommenteerin. Seal oligi teatud valdkondades või mingid ametnikud, kes ütlesid, et me põhimõtteliselt ei anna neid asju välja. Esiteks ongi see hirm, et nende asjade pealt loetakse välja midagi, mis võiks siis olla tõsi. Ja teine teema oli see, et kui me anname need andmed välja, siis need, kes neid kasutavad, nad ei pruugi neid tõlgendada õigesti. Et sa teed valed järeldused, aga see on juba nagu selline võib-olla otsitud. Ja ma ütleks, et see on väga otsitud põhjus. Et pigem on see taustal on ikkagi see hirm, et äkki saadakse teada midagi, mis võib-olla on õige. Mis on nagu ebamugav. Aga lihtsalt reklaamin Tartu Ülikooli siin, kui lähete statistika.ut.ee lehel, siis võite Tartu Ülikooli palkasid seal, mitte siis nii-öelda isiku tasemel, aga struktuuriüksuste ja ametikohtade tasemel. Tunnustan väga, see on väga normaalne asi. Ma olen nagu üritanud eriti juures vaadake, nagu saab küll, aga siis kuidagi öelda. See ei ole küll hea töö, sest on liiga palju andmeid on seal, aga üks selle funktsioon on just see, et vältida seda, et 32 instituudist tulevad keskse administratsiooni samad küsimused, siis teevad väljavõtteid, saadavad infot. Samas Rahandusministeerium annab ju ametnike palgad ilusti välja. Ja meil on päris harinud sellega juba, et tegelikult võiks lihtsalt laiendada, et ei ole probleemi. Ja, nii et ütleme, miks see algne põhjus on, ega mina ka väga hästi ei tea, tundub, et on pigem igasuguste andmetega agregeerimine välja. Teatud risk on, et seal on identifitseerimisvõimalus. Teoreetiliselt seda kunagi nulli ei saa viia. Ja siis on niisugustes olukorras alati lihtsam ei versus seda, et need meetodid tegelikult on piisavalt tugevad demonstreerimaks, et risk on nii väike, et selle andmete mitte väljaandmine on suurem palju kui väljaandmine. Aga räägiks lühidalt siis sellest ka, et mis mida me seal nagu natukene juurde vaatasime, mis sealt ilmes ja ma just täna lugesin Jaak Aaviksoo artiklit Postimehes, kus ta annab agu natukene siin ühele peatükile konkreetselt. Minu arvates argument on õige, aga sellele artiklile on see kriitika vale, sest tegelikult viitab niisugusele põhimõtteliselt probleemile, miks me millega pärast ei pigista enda registritest välja selle maksimumi, mis seal võimalik oleks. Aga sissejuhatuseks, et need samad tabelid, mida Enemi näitas juba, need on siis korrelatsiooni koefitsiendid on ju siis selle matemaatika tulemuse ja siis vanemate sissetuleku ja siis, mis on eriti huvitav näiteks see number, toetuste osaga pere sissetulekutest. Tõstate need ruutu, siis te saate seletatud protsendi, ehk siis kui suur ulatuse matemaatika eksami tulemustest seletab koolid vahel. Sellest varieeruvusest seletab ära siis näiteks lastevanemate sissetulekute varieeruvus. Ja võtate siin suvalisi numbreid ja tõstate ruutusi. Ma võtsin siin mõned siit tabelist, siis Tallinna puhul näiteks siis, kui see 0,7 siin ruutudest on, mis sisuliselt tähendab seda, et Tallinna koolide matemaatika eksami erinevustest, varieeruvusest 50%, ehk pool sellest variatsioonist seletab ära antud näite puhul siin isa sissetulek. Aga kui meil on siis niisugune olukord nagu selles hariduslõhes, et kas ta on 13% seletab ära, mis oli siis PISA numbritest tulenev, 26%, mis on reeglina, kui siin ruutu tõstat, saate sinna vahemikku selle, või 50%, et mis need otsused on, ilmselt on drastiliselt erinevad, kui on niivõrd suure vahemise pilt. Jah, loomulikult see on agregeeritud taseme seos, indiviidi taseme seos on natukene midagi muud seletavad faktorid juurde, loodetavasti see natukene väheneks, aga kui on agregeeritud tasemel juba, siin on päris palju andmeid all,
nii tugevad seosed, siis ma võin mürki võtta, et see indiviidi tasandil on väga tugevalt ka samamoodi olemas. Ehk siis ilmselt oleks hoopis teistsugune sekkumine poliitika tasemel, kui oleks teadlik sellest pildist. Nüüd natukene täpsemini on. Aga 24. aasta pilti, mida tahtsid uuendada, seda enam ei saa. Miks? Sellepärast, et põhimõtteliselt siis ta nüüd korrigeeri mind, aga Andmekaitse Inspektsioon ei lubanud ennast Statistikaametil sellisel kujul neid andmeid kokku panna. Ja need on agregeeritud andmed. Selles suhtes, et kõik need reeglid on siin rakendatud, et kui mingisuguses piirkonna koolis või mingis koolis on teatud hulk vähem õpilasi või vanemaid, kelle kohta registriandmed on olemas, siis seda ei agregeerita kokku, sellepärast, et seal on see identifitseerimise risk natukene suurem. Põhjusega just tervisega seotud toetused on eriliikrid andmestikud, et üks killukene sellest sissetulekutest läks kinni rohkem kaitstumaks ja tegelikult seire katkes. Ja mis on minu meelest natukene arusaamatu, sest agregeeritud andmed ja niivõrd tugev seos ja seos üle aja kasvab ka, ma olen näitanud teist graafi sealt veel, et lihtsalt monitoorimiseks, niisuguse lihtne korrelatsiooni koefitsient lihtsalt selle jaoks, nagu Eneli näitas, 6 tundi, seda 6 tundi ei iga kord kandma ka, vaid lihtsalt liidestama juurde, statistika kodulehest reaalne kulu selle kõhus reaalne kulu selle andmestiku liidestamiseks ja tegemiseks ülipisikene versus see, et me jooksutame seda PISA eesmärk on natukene midagi muud, aga massiivselt suurt väga kallist uuringut selleks, et saada tegelikult ühe mõõdikuga. Muidu PISA hea, aga ütleme see sisetulek arvestamisel nägid ise, et kindlasti väga halb mõõdik. Saada ebatäpseid tulemusi oluliselt kallima raha eest. Et nagu see lihtsalt ei ole mõistlik, aga kui nagu me siin enne diskuteerisime, et kui ühe asutuse nagu põhimissioon on riskid ära maandada, siis ta maksimeerib seda ja see ühiskondlik kasu, mis siit tulla võib arvestada, et me alati teeme kompromisse ja tegelikult selle võrra kätte saamata, aga ma räägin lühidalt sellest veel teiste näidetel. Ja mis see ütleme, lahendused oleks nagu ikka, et hästi lihtsad lahendused, et tegelikult ma ütleks, et Eesti näite puhul natukene on nagu lihtsama, kergema vaevaga teha, sest seesama asi, millele ka Eneli viitas, on üldine truism, et me teame, et meil uuringud on vähese kaetusega, reeglina opereerib mingite valimitega, no väga rikkad, sest me korjame sealt hästi palju spetsiifilisi detailseid andmeid. Registrid seevastu on hästi suure kaetusega, aga reeglina suhteliselt infovahelised, ehk siis reeglina korjatakse ainult mingisugusteks administratiivülesannete täitmiseks, ehk siis info on seal pigem nagu väike. Aga need kaks asja koos kombinatsioonis annaks väga head väärtust meile tegelikult, sest siis meil oleks kogu elanikkonna kaetusega väherikkad andmed, millele saaks juurde liidestada rikkaid andmeid nende samade riskidannetega ära liidestada või siis vastupidi ka lihtsalt registrit liidestada, sest kokkuvõttes hakkavad nad siis andma meil natukene suuremat lisandväärtust eelkõige just mõjuhinnangutes, millest ma kohe natukene lühidalt räägiks. Ühe näite puhul. Üks peatükk sellest aruandest oli ka kutseharidusele, Kaspar oli see autor, seal Eesti Panga ökonomist, vaatas, et siis kas kutseharidus tasub ennast ära. Ka registri andmete pealt, üks on siis EHIS-est tulev inimeste haridusandmestik ja teine oli siis töö- ja sotsiaalmaksu deklaratsioonist tulev siis sissetuleku andmestik ja kõik seda andmed, ehk siis näiteks nende konkreetsetes gruppides kõik isikud nendes vanusevahemikes, ehk siis siin tehniliselt ei ole statistilist usaldusvahemikku juurde võtta, sest see ongi kogu Eesti populatsioon, kes sellesse konkreetsesse gruppi kuulub, et kirjeldavadki siis selles populatsioonis olevad andmed, ehk siis me ei pea midagi üldistama sealt. Mis te siin näete, need esimesed 3 kategooriat, siin on erinevad kutsehariduse kategooriad, see 5 siin, kui ma õieti mäletan, on siis kutseharidus, mis tehakse siis pärast keskharidust. Ja see siis on keskhariduse baasil ja see on siis koos keskharidus. Tõlgendatavad on, need on regressiooni koefitsiendid logaritmitud sissetuleku pealt, ehk siis need on tõlgendatavad protsentidega. Te näete, et nüüd 2 esimest veergusel on negatiivsed, see näitab seda, et siis kutseharidusega inimesed saavad tegelikult väiksemat palka kui üldkeskharidusega inimesed. Ainult siin selles on ta natukene kõrgem, protsendina tõlgendatav, et võite näiteks võtta, et selles see on siis
erinevad regressioonimudelid lihtsalt, et näiteks, et kui me kontrollime juurde ka ametiala, emaharidustused, maakonnad, kohort ja Eesti ebakoolid sugu, siis selle keskhariduse baasi kutsehariduse saanutel on sissetulek siis keskmiselt 2,9% punktis kõrgem kui üldkeskhariduse. Aga muidu reeglina näete siin, kas ei ole seost, on nulli lähedane või on siis negatiivne. Ja see joonis näitab seda sama asja siin. See on siis kogu populatsiooni kohta, siin on sünniaastate kaupa. Must joon siin on siis üldkeskharidus, teised on siis need kutsehariduse kategooriad. Siin viimast lõiku pole mõtet vaadata, need on sünniaastaga, need on inimesed, kes on väga vähe veel tööturul olnud, ehk siis kukkumine on loogiline. See on taasta mediaan sissetulek siis nendes vanuse gruppides ja sünniaasta gruppides. Aga reeglid näete, et siin see kutsehariduse jooned kipuvad olema allpool sellest üldkeskhariduse joonetest. Ehk siis tegelikult tööturg ei väärtusta seda, nendele inimestele makstakse vähem keskmiselt. Ja siin mingites kategooriates sünniaastases vaadates on väga suured erinevused, me räägime siin aastast mediaan sissetulekust. Ja on küsimus, mida siin on debateeritud pikalt ja laialt on Eestis, et kas see on, milles see põhjus pole, kas selles asjas on maine probleem kutseharidusel või on seal kvaliteedi probleem. Tööandja vaatest võib-olla tingimata, töövõtja vaatest on suur vahe, tööandja vaatest võib-olla ei ole, sest need numbrid näidavad, et nad väga ei väärtusta seda. Aga tegelikult siin taga on üks väga spetsiifiline probleem, mida me saaks registriandmetega natukene paremini selgeks teha endale, sest maine või kvaliteet on kaks väga erinevat asja. Mis see maine tähendab? Maine tähendab tegelikult seda, et kui sellel haridusel on ju kehv imidž, eelkõige siis nende silmis, kes peaksid seda haridust saama, siis nad ei lähe see. See tähendab seda, et mida me teaduskirjanduses nimetame eneseselektsiooniks. Ehk siis need inimesed selekteerivad ennast teadlikult mitte sinna hariduskategooriasse, ei lähe sinna süsteemi, sellepärast, et seal on halb maine, nagu me näeme, et tegelikult hiljem tööturul on sul ka kerge sissetuleku miinus sealt. Aga teine, kui me räägime, et seal on kvaliteedi probleem, siis on see teine efekt. See ei ole eneseselektsioon, vaid see haridus ise ei ole kvaliteetne. Piisavalt kvaliteetne, et sealt süsteemist tulnud inimesele tööandja maksaks kõrgemat palka kui keskhariduse inimest. Kaks täiesti erinevat mehhanismi. Küsimus on, et mis on siis see reaalne põhjus, miks me näeme siin niisugust erinevust. Maine ja eneseselektsioon tähendab seda, et tegelikult sinna lähevad siis, kui see on see mehhanism, lähevad reeglina kutseharidusse inimesed, kellel on madal akadeemiline võimekus. Madalam akadeemiline võimekus võrreldes nendega, kes läheb näiteks üldkeskharidusse. Eneseselektsioon, selle tulemusena ei saa me lõpuks öelda, et kas nad saavad madalamat palka sellepärast, et kutsehariduse kvaliteet on madal või sellepärast, et seal on tegelikult lihtsalt madalama akadeemilise võimekusega inimesed, kes on läinud selle hariduskategooria tulnud. Kumb on see põhjus? Kaspar viitab ka sellele, et ta ei ole suutnud seda kontrollida, sest tehniliselt on see natukene keerulisem analüütiline liigutus ja selleks on vaja natuke teistsuguseid andmeid lisaks juurde küsida. Me näeme, et muud tegurid mängivad ka rolli, et see on üks asi, kus Eesti natukene rohkem eristub, et rahvusvahelised pildid, Soomes näiteks on keskmiselt +6% palgas ja see püsib üle aja. Rahvusvahelised uuringud on näidanud, et kerge pluss on seal võrreldes keskharidusega, aga ta kipub üle aja ära kaduma. Eesti pole seda väga hästi näidatud, kuigi ütleme, et kui te näete seda kaart siin, siis siin allpool olev, kui ta oleks seda pidi, siis see viitaks sellele, et tagurpidi viitaks ka sellele, et ajas see kaob näiteks eelis. Aga me näeme, et tegelikult meil on mingid muud faktorid siin väga suure mõjuga. Meil on emakeel ülioluline, te näete siin, milline erinevus on vene ja eesti emakeelega inimestel, kes on samas hariduskategoorias läbitud, milline on siin tuleviku või nende palk siis tööturul. Mehed, naised, ülisuured erinevused ja huvitav on, et sealt hakkavad ka siis nende hariduskategooriate sees need erinevused välja tulema. Aga see ei vasta tegelikult ikka veel sellele küsimusele, et kas meil on siin eneseselektsioon või on see hariduse kvaliteet lihtsalt kehv, mis tekitab selle, et ei maksta. Mis lahendus sellele on, kuidas seda testida tegelikult ja kuidas seda saab nende registriandmetega testida ja mida tehakse kahjuks liiga vähe, on tegelikult tuleneb sellest, kuidas see mehhanism üldse ise tekib.
igasugune eneselektsioon tähendab ju tegelikult seda, et meil on mingi populatsioon, kus mingi mittejõuslik grupp selekteerib ennast mingisuguste kriteeriumite alusel nii-öelda sellesse gruppi, keda me siis vaatleme. Järelikult, kui me lihtsalt vaatame nende inimeste sissetulekut, kes on kutseharidussüsteemist läbi tulnud, siis me vaatame nii-öelda, oleme ühest silmast pime. Sest me tegelikult ei näe seda kogu populatsiooni, kus see seltskond tulnud. Kui ta on erinev kui see kogu populatsioon, siis on viide sellele, et seal on eneseselektsioon toimunud. Mis see lahendus sellele on? Tegelikult on seda sorti meetodid olemas ja need on rakendatud ka Eesti poliitika hinnangutes on tegelikult see, et meil on näiteks need, kes on käinud kutseharidusest läbi ja need, kes on siis mitte käinud, need võivad võrdluskategoorias võib-olla üldkeskharidus, võib-olla mingid muud kategooriad, mis on need erinevused siis sissetulekust tulevad natukene suuremad. Et me sealt seest tegelikult hakkame otsima siis inimesi, kes on natukene sarnased. Ehk siis seda nimetatakse siis selleks balansseerimiseks. See tähendab seda, et me teame, et need kaks gruppi rea parameetrite, näiteks akadeemilise võimekuses on niivõrd erinevad, et neid lihtsalt võrrelda ei saa. Järelikult me peaksime siit seest otsima seltskonda või inimesi, kes on võrreldavad, näiteks ka akadeemilises võimekuses. Kui see on vaadeldud tunnus kuskil registris, super hea, aga kui see ei ole vaadeldav, näiteks kui mingi üldine motivatsioon, selle kohta meil pole registri andmeid, tegelikult on olemas neid meetodeid, mis balansseerivad neid gruppe ka mitte vaadeldud tunnuste lõigus. Ehk siis me teame, et me selle kohta andmeid ei ole, aga me saame kasutada tehnikaid, mis ütlevad meile, et me oleme vähendanud seda võimalust, et need grupid selles mitte vaadeldud asjas, sisemises motivatsioonis näiteks erinevad. Ja see eneseselektsiooni probleem on igal pool. Igasuguse poliitikameetme puhul tegelikult võib-olla Eestis kahjuks natukene ignoreerime seda, aga me teame, et ta esineb ja selle tagajärjeks on see, et me süstemaatiliselt ülehindame poliitikate efekti. Näiteid igasuguseid. Töötukassale me oleme niisuguse hinnangu seal ära teinud, aga lihtsalt näide, kuidas seal see eneseselektsioon toimub. Rida koolitusi, mida töötu siis läbib selleks, et siis kiirelt uuesti hõivesse liikuda. Me teame, et seal põhimotivaator tegelikult on, põhiefekt on mitte tingimata see koolitus, vaid mingisugune sisemine motivatsioon ja inimese taju, et tal on need oskused, mis on teatud väärtusega tööturul, seal tulemusel ta läheb sikutab nagu ise natuke aktiivselt seda töö kohta. Seda me ei vaatle. Ja kui me ei vaatle seda, siis me tegelikult ei tea, et kas see, et selle koolituse läbi sai tööle, et selle taga on see, et see koolitus on väga kvaliteetne või see, et sinna koolituse juba läheb ette kõrge motivatsiooni inimesed. Kumb on põhjus, ei tea. Ettevõtte juhtkond näiteks soovib eksporti kasutada ettevõttel, taotleb sealt ettevõtluse innovatsiooni sihtasutusest mingisugust toetust selle jaoks. Ei saa, vaatab seda, annab selle toetuse, vaatab, et seal ekspordi numbrid on tõusnud. Aga ma ütleks, et seal on ka eneseselektsioon, et sealt lähevad küsivad ettevõtted, kes juba ise tegelikult aktiivselt mõtlevad ekspordi suurendamise peale järelikult, mis on see efekt. Kas selle EIDA toetusel, mis tekitas neid kontakte ja võib-olla uusi kliente, kellele müüa, või see, et see ettevõtte juhtkond on tugevalt motiveeritud seda üldse tegema. Ütleksime, et toetuse efekt on ülehinnatud. Või see, mida me siin julge kõva häälega Tartu Ülikooli kohta tingimata ka öelda, samasugune näide nagu see keskhariduse puhul, et tegelikult ei tea väga täpselt. Me näeme, on pärast jällegi registriandmete pealt, et sissetulek on oluliselt suurem kõrgharidusel inimestel ja hõivemäär on ka väga palju suurem. Kas on kõrghariduse efekt või see lihtsalt, et kõrgharidusel läheb juba ennem eneselektsiooni mehhanismi kaudu kõrgema akadeemilise võimekusega inimesed. Lahendus on tegelikult siis see, et ka nende poliitikameetmete või nende rakendusasutuste puhul on paratamatult selline olukord, et nendel on õigus reeglina töödelda andmeid, mis on ka kaudsed andmed osaliselt, aga reeglina ikkagi need otsesed andmed, mida nad hõivavad või korrevad ka enda mingisuguste administratiivülesande täitmiseks. Ainult selles ulatuses, mis on vajalikud selle administratiivülesande täitmiseks. Aga tegelikult see vaikmisi tähendab seda, et nad on alati kõik ühes silmas pihanud. Nad ei näe, kuidas tegelikult nende konkreetsete meetmete, näiteks ettevõtete või isikute puhul see eneseselektsioon toimub, nii et kui nad teevad mõju hindamist, nad reeglina, ütleme see on reeglina, ka vastupidi olla, aga reeglina üle hindavad seda. Kui me korrigeeriks seda, siis me hindaksime seda alla. Mis see tehniliselt tähendab? See tähendab seda, et meil tegelikult lisaks sellele, kes on seda meedet saanud, meil oleks vaja ka infot nende kohta, kes ei ole saanud. Ja reeglina siin selle seltskonna kohta see asutus põhimõtteliselt ei tohi need andmed töödelda, sest need inimesed ei ole tulnud ju nende
või töötukassa puhul näiteks on, kui ei ole registreeritud töötuna arvel, siis nad töötukassa saab kasutada suhteliselt vähem andmeid isikute kohta, sest need inimesed ei ole nende haldusalase teenustest kuidagi ei puutu sellesse, järelikult andmed ei saa ka. Lahendus tegelikult on see, et me peaksime siit nii sellest ühest andmestikust, mis on näiteks asutuse kasutada, selle jaoks, et teenust osutada ja nad korjavad klientide kohta andmeid ka. Ja siis registri andmeid, mis ei ole nende kasutada, kus on võimalik siis neid kontrollgruppe leida. Need kaks asja liidestada ja sealt sees see seltskond siis välja valida, see on ära balansseerida. Ma ei hakka nende meetodite detailidesse minema, aga tagajärjeks reeglina on siis see, et meil lõpuks siis piisab lihtsalt keskmiste vaatamisest. See on nagu eksperiment. Et kahte tooret lihtsalt eneseselektsiooni mehhanismi tõttu reaalselt võrrelda ei saa, aga siin me selekteerime need isikud just, kui nad oleks eksperimendis, selle tagajärjeks on tegelikult see, et see ja see grupp on siis balansseeritud, et igasuguste parameetrite lõikes ühesugused, mis annab meile suurema nagu kinnituse, et kõiges on samad, ainult üks on saanud meedet, teine ei ole saanud meedet, järelikult see erinevus on selles väljundis näiteks palgas keskhariduse puhul, ka kutsehariduse puhul, peab tulenema sellest, et üks on saanud seda kutseharidust, teine ei ole. Ja kui seal on siis see efekt olemas, siis ma saaks öelda, et tegelikult selle taga on kutsehariduse kvaliteedi probleem. Sest väga sarnased seltskonnad, ühed on saanud kutseharidust, teised mitte, muudes parameetrites on nad äärmiselt sarnased. Ühe sissetulek on suurem. Ütleks, et ma ei tea veel täpselt, aga Eesti andmete puhul nendel on oluliselt suurem ikkagi. Siis saaks öelda, et see ei ole maine probleem, vaid see tegelikult on ka kvaliteedi probleem. Ja kombinatsioonis need kaks võivad koos ka eksisteerida, võimendada üksteist, ehk siis sinna läheb natukene madalama akadeemilise võimekusega inimesed. Kvaliteet on kehv, seesama Aaviksoo artikkel, mitte seda peatükki natukene kritiseerib, tegelikult toob väga häid numbreid ka selle kohta, et põhimõtteliselt meil alainvesteering kutseharidusse, et selle haridussüsteemi raha, mis sinna kulutatakse võrreldes selle seltskonnaga, kes selle õpilaste hulgaga seal kordades väiksem kui teiste hariduskategooriatega. Et seal on ilmselt ikkagi mingi kvaliteedi probleem ka, aga kaks asja nendest kombinatsioonis. Ja niisugust asja tegelikult on võimalik ainult teha siis, kui meil on juurdepääs ka populatsiooni andmetele, kes ei ole olnud konkreetselt mõjutatud mingisugustest poliitikatest, mille mõju me tahame hinnata. Ja võimalik on seda teha siis ainult eriregistri andmete kokkusidumisel. Me näiteks oleme Tartu Ülikooli poolt töötukassas niisuguse asja ära teinud, see on see mõjuhindamise moodul, seal ka jälle üks töölaud, aga asja sisuks on täiesti tavaline ökonomeetria, tegelikult see sama meetod, mida nimetatakse tõenäosuspõhiseks sobitamiseks, ma ei hakka detailidesse minema seal. Varem töötukassa on ju ka teised asutused, et nendel kohustus on ikkagi vaadatakse, nende teenused on mõjusad ja tõhusad. See tähendab, et nad lähevad mõju hindamisse, aga mingisuguse kalendri järgi näiteks. Töötukassa puhul tähendas seda, et kuskil 3–5 aasta jooksul jõudsid kõik nende teenused korra selle mõju hindamises kalendrist läbi käia. Ja selle tagajärjeks oli see, et sa näiteks kallis teenus, maksad seal võib-olla isegi 2 miljonites aastas, kulutad selle peale 3 aastat hiljem saad teada, et see asi töötab. Et ei anna efekti. No natukene kahju kulutada niisugust summat, et opereerida niisugust olukorras, et hiljem saame teada, et siis tegelikult see asi ei tööta niisugust. Aga registri andmed saab selle asja ära automatiseerida. Ehk siis mitte kord 3 aasta jooksul, vaid see on seal niimoodi ära realiseeritud, et kord kvartalis on see hinnaks. Sa monitoorid seda lihtsalt, vaatad, kas tal on positiivne efekt või mitte, hakkad alla kukkuma või mitte. Mul on üks küsimus ühe eelduse kohta, mis siin igalt poolt läbi käib. On see, et see palk on kuidagi hea mõõdik selle mingisuguse kvaliteedi osas. Et mis teie seisukoht on, et see on nagu see, mis näitab võib-olla seda tõde kõige paremini või on veel midagi, et või ühesõnaga. Ütleme, võib debateerida, kas ta on hea mõõdik, aga ta on kindlasti kõige parem, sest põhimõtteliselt ta näitab seda, et kui palju on tööandjad nõus maksma niisuguse oskusega inimesi. Ja see, ma ütleks, on kõige parem indikaator väärtuse osas.
vastuargumendid on kirikuõpetajad ja ei, ma ei taha üldse öelda, et see mõõdab seda, et kas keegi on kuidagi ühiskonnas väärtuslikum või mitte, vaid lihtsalt selle näite puhul siin, et kas tööandja väärtustab seda piisavalt ja siin on see indikaator palk on võib-olla kõige parem. Ja ei väida midagi mingisuguste teiste ametite kohta, aga ka rangelt võttes kõik mugavam, lihtsam indikaator siin. Mitte, et ma ütlen, et väärtust mõõdame kasulikust ja väärtust ainult eurodes. Me mõõdame ka põhimõtteliselt lõpetajad nagu keskmist palka õppekavad, et see on meil oluline indikaator ja kohati tundub see nagu natuke ebamugav teema olevat, aga siis ma võin seda nagu rahulikumalt kasutada. See on nagu tegelikult täitsa okei. No lõpuks on nagu ikka see enne toodud näide nendes vara kokkulugemises kodust on mingi lähend. See näide lihtsalt on väga halb lähend, mida PISA kasutab. Siin on ka mingi lähend on ju sellele, et võib-olla kui ma kontseptuaalselt mõõdaks seda, kui oleks vahendid olemas, võib-olla natukene paremini ja mitmekesisemalt, aga see on kõige toorem, lihtsam ja võib-olla kõige võrreldavam. Palga küsimuses mul on hea paralleel on sellega, et kui ma olen rääkinud meedias, et me peame matikaõpetajad, peame tõstma selle õpetaja palka, kes on defitsiidis, ükskõik, kas on eesti keel, matemaatika, füüsika, siis ma on paralleeli sellega, kuna mind rünnatakse selle argumendiga, aga arstid on kõik samasugused. Siis ma ütlen, et mina ei taha, et hambaarst ravib mu südant. Ja ma usun, et südamekirurgi palk on kõrge kui näiteks mõne teise arsti, et see ongi, mis oskused on võimalik kiiremini ära õppida, mis on et see arsti näide minu arust on hea näide sellega, et ajukirurg, südamekirurg, me ei saa ju öelda, et õpetaja on õpetaja, arst on arst, no tegelikult ei ole. Tegelikult ei ole vist. Millisele peaks vähem maksma, millisele õpetajale? See on poliitikud. See on küsimus, mida ma olen hästi argumenteerinud, on see, et siin on tegelikult riigi vastutus. Riik on pannud lävendiks 3 eksamit ja eesti keel, matemaatika, võõrkeel. Kui riik kontrollib seda rõngas läbi hüppamist, siis sa pead pakkuma parimat treenerit ka sinna. Meil ei ole ju tegelikult kunstiõpetuse riigi eksamid ja teisi asju. Tegelikult riik ise on pannud selle lävendi järelikult, need on millegi pärast tema pärast olulised. Ja see on seadusega pandud. Aga mis on akadeemilise võimekuse mõõtmise mõttes kõige paremad eksamid? Ma pakuksin matemaatikareeglin ikkagi. Näiteks meditsiinivaldkonnal matemaatikat tehtavad sisseastumisel. Ja ei ole füüsika ja keemia. Füüsika ja keemia. Ja nüüd on viimased 3 aastat füüsika ja keemia. Füüsika on kasutusel ikkagi matemaatika. Rakendus. Matemaatika on riigi poolt, seda enam. Kui ausam, siis tegelikult globaalselt akadeemilist seltskonda, sul on vaja füüsikalist, matemaatilist taju, isegi seda selleks, et olla tippmuusik. See mõtlemine aju käärudes on sul ju matemaatiline, füüsikaline. Jah, tippvokal on ka analüüsilist mõtlemist väga vaja. Et me võib-olla selle vead, et me eristame humanitaaraimu ja matemaatikaaja, aga tegelikult sul matemaatikat on kõikjal vaja seda mõtlemise. Me ei räägi nagu matemaatikast, mis me näeme õpikutes, vaid seda mõtlemisviisi. Vanemad niimoodi ei arva. Ei, ausalt, lihtsalt jätavad vanemad, kelle lapsed praegu lõpetavad, räägivad, milleks on vaja matemaatika vanemad niimoodi räägida. Sest nad ei näe matemaatikat päris enam. Ei näe majandust leid. Sõltub millistelt vanematelt, kui küsida. Et see on hästi palju tegelikult minu arvust, ma ei tea, kas te mingit keskkonnamõju ka siin arvestate, et need raamatud ja asjad ja materiaalne kultuur seda näitas, aga on hästi palju, ongi just see keskkonnateema ja miks kutsekoolid, minu noorusel ei olnud populaarsed, et kõik teadsid, et sinna lähevad pätid. Nii et maine probleem. Maine probleem raudselt. Ma ei tea, kas see praegu ka on, aga see ongi see, et seda hinnatakse pigem nagu selle keskkonnana. Et see on see keskkond, kus ja mis vanus sa lähed kooli, sa lähed sinna 16, jah? Kui sa lähed 23-25, siis sa oled parim kirema.
ma ütleks, et see mainibu, ütleme, ega siin ma tegelikult, kuidas see, juba kirjeldates, et kuidas see nagu koolide vahel diferentseeritus tekib osaliselt selle pealt, et vanem väga objektiivsetel põhjustel ka tahaks, et enda laps oleks kõige tugevamas koolis, tegelikult tekitavad seda, võimendavad seda. Et lõpuks osaliselt hakkab see maine probleem tegelikult muutuma ka kvaliteedi probleemiks siin, sellepärast, et seal lihtsalt võimendub siis selle kutsehariduses samamoodi. Hariduses teame, et see on nagu aegade algusest, no mitte aegade algusest, aga haridusteaduses on väga palju uuritud seda, et meil on tugevad kooli ja klassi efektid ka. Mis tulevad mitte lihtsalt sellest, et kool on tugev, vaid klass on tugev ja õpilased seal sees tegelikult ka väga palju mõjutavad üksteist. Ja kui toimub see kooli kaupa siuke diferentseerumine, siis meil lihtsalt tekivadki natukene siuksed halvas mõttes hariduslikud ketod, kuhu siis kogunevadki rohkem need õpilased, kelle vanematel on kehvem sotsiaalmajanduslik taust, selle tulemusena tegelikult võimendub selle kooli nõrkus natuke. Mitte selle tõttu, et võib-olla ta on lihtsalt halb kool, aga selle tõttu, et üle aja kontsentreerub sinna natuke rohkem neid selliste taustaga õpilasi kokku ja hakkavad need negatiivsed efektid ka võimenduma ja muutub lõpuks tegelikult kvaliteedi probleemiks selle kooli vaatasid. Mis on huvitav, et teaduskirjandus tõeb välja, et on termin nagu kaksikeriline ja saab seda, et näiteks madala sotsiaalse taustaga perest pärit õpilane, kes on üliandekas, tihtipeale see ülima andekus on ka siis väikse sotsiaalse nagu, ma ei taha öelda hälb, aga sul on erivajadus. Ja kui sa oled ka sotsiaalne taust on ka nagu halb, siis tegelikult see stigmatiseerimine kahekordne sulle. Sa oled teistsugune teistest ja sa oled ka vaene. Et seda tuuakse USA-s hästi välja ja USA-s on mingites piirkondades parimad õpetajad, parima palgaga viiakse just nendesse koolidesse, kus on kõige rohkem neid sotsiaalprobleeme. Et anda, sest ühiskonnale tulevikus kasulikum. Meil on vähem sotsiaalprobleeme, meil inimesed jõuavad tööturule ja me tegelikult leevendame. See on see James Heckmani teooria, et hästi varakult pane sinna ressursse, kus on kulud tulevikus suuremad. Ja siin ennetus on ja jällegi me teame ütleks, et see on suhteliselt universaalselt, me aktsepteerime ja saame aru, et siin ennetusreis kipub olema odavam kui reageerimine tagantjärgi. Ainuke probleem on selles, et ennetuse tulemust me ei näe. Tagajärged, see on eelarves on rida, reageerimine, palju see maksma on läinud, ma ei tea, see peatükk näitab hästi seda, et millal see Maarja ja nende peatükk, et millal need alaealised kuritegusid korda saadavad, et ja mingi materiaalne kahju. Need on kõik nagu kõvad numbrid, me saame nagu näha, et võtta see on see tagajärg, mille me tegema. Ja hull ongi tegelikult see, et HTM teeb selle kulu, et ta ennetab, aga tulu saab hiljem Justiitsministeerium või SOM, eks, et need on väga pikka lõdu. Jah, see on see teine asi, et reageerimise koha pealt on lihtne, eelarvest teeme ära ja näeme, et palju neid juhtumeid on, millele me reageerida peame. Ennetuse puhul kulu on ühes kohas HTM-i eelarve real, aga tulu on nii laiali jaotatud, et mitte keegi ei oska öelda, see tulu on. Ja tagajärjeks loomulikult siis tegelikult on see, et keeruline müüa seda ennetuse, ütleme, et on ka selles mõttes keeruline probleem. Siit prognoosida nagu noorte mingisugust, või seesama meditsiini näide siin prognoosida mingisuguste haiguste kujunemist tehniliselt on võimalik, aga lõpuks me siis sekkume ennetavalt, ehk siis meil peaks olema see kuidagi niimoodi üles ehitatud, et me teeme siukeseid liigutusi, mille tulemusi me hoiame mingisuguse kahju ära, ehk siis me kunagi tegelikult ei tea väga täpselt seda, et kas selle sekkumise tulemuse asi nüüd ei juhtunud, sest see on niikuinii prognoos tuleb, kui me prognoos ära hoida negatiivselt tagasi. Ehk siis rida siukseid spetsiifilisi probleeme, mis sealt tekib. Mul oli see küsimus, et kas selle toetuste liigi ja toetuse osakaalu järgi saaks ka nagu seda mingit pere, mingit iseloomustavat omadust ka vaadata, eks ole, et ma saan aru, et see korrelatsioon on ilmselge ja see on loomulik, et need, kes elavad toetustest, neil ei lähe väga hästi, sest nad ei ole ise nagu valmis hakkama saama. Aga et mis liiki need toetused on, mida siis inimesed tarbivad? Siin oli väga palju, see list oli väga suur, statistikud andis. See teati välja näiteks dividendid ja põhjusega, need tulevad üsna harva. Ja ettevõtlustuul oli, siis oli see
palgatöös ja siis toetuste puhul oli eraldi puudetoetus, lapsetoetus on ju, et mis oligi huvitav ja siis toitjakaotuspension ja nii edasi, see list oli väga pikk. Aga mis oli hästi nukker, kui ma vaatasin seda koolide listi, siis mõnes koolis ongi sul nagu 50% vanematest elab ainult toetustest. Et vot see Eesti profiil tuli väga hästi välja. see on piirkond. Just, see on piirkonniti ja mis on kõige huvitavam, et siin see mummo joonistatakse ka, et Tallinnas on Eesti tipu ja lõpukoolid, et kilomeetrit vahet olla täiesti erinevad elud on inimestel. Just seesama, et siin all need roosad mummukesed, need on Tallinn ja üleval on ka Tallinn. Et me ei saa öelda, et muu Eesti on nii põhjas, on ju, tegelikult Tallinnas on veel kõike. Ja Tallinn on ju poole Eestit. Erinevalt sama, et Tallinna näiteks statistika osas ka, mis Tallinnas ka väga põhjalikult tehakse uuringuid ja neil on suur meeskond seal taga, aga mis Tallinna nagu mure on ka, et just nende uuringute kontekstis, et linnajaod on nii erinevad. Lasnamäe on põhimõtteliselt Eesti suuruselt teine linn, et linnajagude lõikes ongi see statistika nii erinev ja et ka neid andmeid saada nagu selle lõikes või mitte, et meil antakse näiteks Tallinn ja Harjumaa koos. See Tallinnale ei anna sisuliselt mitte midagi. Tegelikult on kõik olemas, erinev haridusrändeuuringud, me saime linnaosade kaupa, kui paljud lapsed ei käi oma linnaosas koolist, näiteks oma lähimas koolis on. Need on kõik registrites olemas. Lihtsalt tuleb osata küsida ja see on Antwerpeni näide, kui Tallinna linn teeks selle andmelaua Statistikaametiga koos. No see kvaliteet, mis tekib haridusotsustes, see kvaliteeditase on fenomenaalne ja see ennetustegevus. Just ja sama ka näiteks liikumisega on, et see Harjumaa transpordi teema, et ongi, et seda koos lahendades me saaks palju parem lahendada. See on hästi naljakas, kuidas poliitikud tegelikult ühesõnaga Tallinna poliitikud peaksid kaitsma Tallinna elanike huve, aga neid huvitab see, et saaks mingi magistraaltee, eks ole, riski linna. Ma ei jõudnud seda praegu läbi lugeda, aga sa ütlesid päris alguses, et me ei jaga soovitusi. Ma küsisin, kui ma hakkasin inimarengu tegema, et mis on varasemad õppetunnid ja sest inimarengu on väga ammu juba tehtud. Ja see on üldine tendents, et teadlased ei taha väga soovitusi teha, poliitikasoovitusi. Ja kui sa vaatad ka neid soovitusi, mis on nagu tihtipeale uuringud, see on hästi üldised. See sissejuhatused on ka välja, et teeme rohkem koostööd, uurime edasi. Miks ta ei anna mingitele asjadele? Aga tegelikult see on olemas, sest just, et ma tõin uue süsteemi sinna, et igal artiklil on ka praktikust peegeldaja. Näiteks Erki Raasuk ja nii edasi, kes teevad soovitusi. Üks lehekülg ongi see, et kuidas edasi, mis me teeme. See on soovitused sees. Et siin on, jah? Ja igal artiklil on lõpus peegeldaja, Dan Bogdanov, Erki Raasuk ja nii edasi. Nad kõik teevad soovitusi, mis me tegema peaks. Näiteks Dan Bogdanov pakkus ju, et teeme andmeameti hoopis Statistikaametist, et siis lahendame neid andmekaitsest probleemi. Miks me seda praegu tegelikult üsna paralleel, kas mingi 6 aega tagasi Tallinna ülikooli iibe küsimus oli, tegid mingi suure aruande või mingi uuringu. Teist kõik konstateerivad fakti, et sündimus kukub on ja aga ega nendel teadlastelt sellist väga selget soovitusi ei tule. Et mida siis võiks Eesti riik teha selleks, et sündimus kasvaks? Mina. Küsimus on see, et kes need soovitused vastu võtab. Seal peab olema ka see, kes need tehaks võtab. Sest mina olen aastakümneid mõelnud selle peale, et meie poliitika on absoluutselt andme ja teadus kauge. Et kõikil teistes riikides ikkagi analüüsitakse andmeid, küsitakse teadlastel, kõike saab modelleerida. Meil poliitikud ei lähe sellele liimile. OECD tõi väga jõhkra näite. See on kas 2024 või 2025 uuring. Ta hindas haridusreforme Euroopa riikides. 10 haridusreformist 9 ei tee mõjuanalüüsi, vaid teeb selle otsuse ära, reformi ära, aga ta ei hinda ette, mis need võimalik stsenaariumid seal on, kas on väga halvasti minna või lihtsalt halvasti. Sama kohalik omavalitsus. Seal sama.
ja vahest on lihtsalt ongi see, et sul on vaja kiire otsus teha ja sul ei olegi andmeid selle jaoks ja siis sa peadki tegema selle nagu parima tunnetuse pealt. Tegelikult meil võivad need andmed olla, aga see on kuskil mingi saklis kuskil või Excelis või nii. See on just seesama, mida me täna just Linnade ja Valdade Liiduga rääkisime hommikul ka sellega, et kuidas leida COVID-i andmed üles ja näidata, et neid saab kasutada. Ma tahtsin küsida, see on võib-olla natuke ebamugavne küsimus mu endal, aga nüüd tegelikult saaks küsida ka sellist küsimust, et kuidas on ülikooli lõpetajate palgad võrreldes, eks ole, kutsekoolide lõpetajate palkadega ja tegelikult kui Eesti statistikat vaadates, mind alati hämmastab, olen neid Maailmapanga andmeid ka aastaid tudengitele näidanud, et kuidas Eestis on eriti naisterahvad on selles nii-öelda kõrghariduses, see protsent on täiesti müstiline võrreldes teiste riikidega. Mehed on nagu oluliselt vähem, aga eriti just naisterahvad. Samas, eks ole, meil on palgalõhe teema väga suur, et mis see nagu soovitus või lahendus siin oleks, et kas meil siis seda kõrgharidus on siis mingisugune siuke nagu hobi inimestel või? Naiste hobi või? See ei olnud nii mõeldud. Aga lihtsalt, ma panin nagu mitu asja kokku. Tasuta ära kõikides kategooriates, aga meestel tasuta ära oluliselt rohkem kui naistel. Ja ma olen näinud mingeid analüüse, kus on isegi, et keskharidusega mees teenib rohkem kui kõrgharidusega naine. No see oleneb natuke kategooriatest ka. Aga see viitab sellele. See on ju erialati väga erinev. Jah, seal on väga suured erinevused, jah. Mehed paljud erinevad erialast, aga kutsehariduses ka Kasper näitas, et kuhu minnakse. Et see ka määrab palka päris palju. See turvalisus, sellised erialad olid palju kõrgema tasuga kui näiteks hotellindus ja muud valdkond. Aga kui sa lähed, ütleme, vaatad nii meeste sees kui naiste sees eraldi, siis seal alati see tegelikult Eestis ikkagi tasub päris tugevalt ära. Kuigi vist, kas sul ära on see nagu vähe? Huvitav oli see, et hariduse tulusus naistel on suurem, et naistel tasub haridust omandada Eesti tööturul ja hariduse tulusus siiski neil on väiksem kui mujal riikides, aga seda minu arust Jaanika Merika ja Tairi Rõõm Eesti Pangast omistasid ka selle meie taustale ikkagi natukene, et meil on see ajalooline taust veel annab tunda natuke. Ja. Aga nende samade registripõhiste andmete, kuidas näiteks kutsehariduse või muud kutse saaks seda paremini siis hinnata, ma võin siin rääkida lihtsalt, et ala balansseerimine mingi olukõti siin, kuidas seda näiteks tehniliselt üldse teha. On, kui me vaatame, kuidas seda mingites väga tugevates uuringutes näiteks läänes on tehtud, siis jällegi läbi selle, et väga erinevad andmed on kokku seotud. Mis näiteks kõrgharidusega mul kuigi see näide on siin kutsehariduse kohta. Et ülikoolid on erinevad, erialad on erinevad, massiivne eneseselektsioon on ju, ei saa seda kuidagi lihtsalt niimoodi võrrelda, et võtame erialade jaotused ja võtame palgajaotused ja siis näitame, et siin on suurem, sellepärast, et see toimub selle. Näiteks, mis on väga hea, on erinevad eksami tulemused, mis on siis üle kogu riigi suhteliselt võrdsel viisil tekkinud, ehk siis inimesed on standardse eksami teinud. Ehk siis nad on võrreldavad see populatsiooni sees, kuigi siin on ka koolidega ikkagi mingisugused erinevused, aga ütleks, et see mõõtmisinstrument kui eksam võiks olla nagu standardiseeritud. Ehk siis skoor seal näitab mulle samamoodi selle inimese akadeemilist võimekust siin Tallinna eliitkoolis eksami teinud inimene versus kuskil Kapa Kohilas või kus iganes, standardne instrument. Ja seda siis tegelikult näiteks liidestada mingisugust siis selle inimese palgaandmetega, mida ta siis on tööturul olles siis tulevikus saanud. See tähendab tegelikult seda, et me peaksime supersensitiivsed andmed koolieksami tulemusi hakkama võrdlema näiteks palkadega. Sest seal juhtuvad sellised asjad. Koolieksam, kui on eksami tulemuste põhine vastuvõtt, Tartu Ülikoolis mõnedes erialades on see akadeemiline test, siis seal juhtub selline tore asi, mida igasuguses sellises olukorras me otsime välisandmetest, aga mitte kunagi ei leia. See, et tegelikult seal on pandud range lõikepunkt. Kõik, kes on üle lävendi, saavad sisse, kõik, kes on alla lävendi, ei saa siis. Näiteks koolieksamite puhul on eksami vastu võtta samamoodi.
tegelikult, mis seal juhtub sihuke tore asi, et jah, need, kes on seal väga palju alla lävendi ja väga palju üle lävendi, need enam võrreldavad ei ole, see eksami tulemus on niivõrd erinevad, nende akadeemia võimekus on äge. Kes on seal lõikepunkti lähedal, natukene üle, natukene alla selle, sama hästi kui juhuslikult seal. Sest oled sa saanud selles eksamis seal, ma ei tea, 76 punkti või 74 punkti ja kui lõikepunkt 75 juures, kõik, kes saavad üle 75, saavad sisse, kõik, kes saavad alla, siis tegelikult need oli halb hommik, ma ei tea, mis iganes, said natukene vähem punkte. Tegelikult oled täpselt samasugune selles võimekus. Ja siis vaadata neid, kes on siis jäänud napilt üle ja napilt alla. Need on väga sarnases inimesed, need on justkui nagu randomiseeritud sinna üles allapool lõikepunkti üle aja. Ja selle tulemusena tegelikult saame sisuliselt nagu eksperimenti jooksutada vaheldatud andmete peale. Aga see tähendab seda, et me peaksime saama nõusoleku, et nii siin on TÖRi sellest töö sotsiaalmaksu deklaratsioonist tulev palgaandmestik ja nende inimeste keskkooli eksami tulemusi näiteks kokku siduda ja öelda, et Tartu Ülikooli hariduse efekt on selline, Tallinna Tehnikaülikooli hariduse efekt on selline ja kutsehariduse oma on selline. Reeglina selle kohta öeldakse, et ei. Et liiga sellised ei tohi nii liigest olla. Kui peab ära agregeerimise tagajärg on tegelikult see, et juhtub see, et me näeme siin jah, seosed aga indiviidi tasandil tegelikult ei saa täpselt öelda, et reeglina tähendaks, et inimesed mõjuks pakkuda. Kuna siin on ka see piirkondade vaheline selektsioon, tahaks nagu loota, et klassi sees näiteks need efektid on väiksemad. Ma ei tea, tahaks loota, et seal nii selline ei ole. Ühe klassi või ühe kooli sees näiteks on sellised ka. Aga tekib. Siin on kombinatsioon siis sellest, et vanemad segregeerivad lapsi ise läbi selle käitumise ja siis ka see, et meil on reaalselt selles kooli sees sissetulekulised või sotsiaalmajanduslikud tausta erinevused. Need kõik kombineerivad kokku selleks numbers ja me tahaks tegelikult näha seda puhast individuaalset efekti. Sa mainisid muidu ka, et mingi hetk maine muutub ka kvaliteediks ja seal puhul on ka selline mõte või küsimus, et hästi tihti, kui sa oled inimene üldiselt, aga eriti ka laps, siis nii palju sõltub sellest, mis teised lapsed sinu ümber teevad. Et mis on lahe? Et kas on lahe, et ma lähen vahetunnil ja lähen minema koolist või ei kuula, mida õpetaja räägib. Või siis on lahe see, et ma kuulan ja ma teen peale tundi veel ise ka mingit tööd, eks ole. Et kas on võimalik mõõta ära selle, et inimene, et see kvaliteet ei tule võib-olla sellest, et õpetaja oskab hästi rääkida või et õpetaja oskab hästi inimesi suunata, vaid seegi just, et mul on, näiteks meil oli koolis mingi hetk tekkis selline jutt, et okei, kui meil keegi tuleks praegu õpetajaid kontrollima, siis nad ei oleks eriti hea kvaliteediga. Aga samas, kuna kõik meie ümber tahavad väga, et me õpiks ja hariks ja meil endal läheks hästi, siis me paneme nii palju rohkem tööd sellesse sisse. Ja siis vastupidine on ka tõsi, et kuidas seda probleemi mõõta või kuidas seda arvesse saaks võtta. Sest et see on just selle maine ja kvaliteedi intersection või nii. Üks mõte on, et mulle tohutult meeldis kas on ökonomist, mis oli Shetty, Stanfordi ülikool, ma olin ekspert USA tippülikoolist, arutas välja halva õpetaja efekti. Kui palju maksab üks aasta ühe halva õpetajaga siis laekumatu maksutulust see ei ole nii väga. Et me ei küsi täna Eestis halva õpetaja efekti. See on nii vastik küsimus. Aga tegelikult see on välja arvutatud, aga kas see oli pigem nagu see keskkond, mida mina ka enne ütlesin, et see, kes on sinu ümber, see, mida ütlevad su vanemad, mida ütlevad su sõbrad, millisesse klassi sa satud ja kooli on ju, et me rääkisime, et kool võib olla erinev, klass võib olla erinev. Jah, tehniliselt haridusteadused üldse ongi tulnud sihuke meetod või seal välja arvanud nagu see mitmetasemeline modelleerimine, kus on sul sisuliselt siis laps on ju klastris klassis sees, teised klassikaaslased, nende kohta, tehniliselt kõikide kohta on eksami tulemused olemas. Klassid omakorda on klasterdunud õpetajate kaupa või klasterdada neid, ehk siis üks õpetaja õpetab siin mingit 5 klassi, tegelikult on tehniliselt siis klastris on selle õpetaja ümber.
Nad kõik, need klassid omakorda on selles kooliklastris ja see kool siin nende näidete puhul on Tallinnas või mingis muudes piirkondades, ehk siis sul on hästi palju erinevaid klastreid, kus on sees see üks õpilane. Ja tema tulemustele on kõikidel nendel mingisugused mõjud. Kujutaks ette, et see õpetaja ja klassi mõju võib-olla kooli mõju ka kokku 3 tasandit, ilmselt on kõige tugevam. Meil on seda tehniliselt, andmed on olemas sellisel kujul, et jällegi andmete hõive on Eesti riigis väga hea. Kasutamisega on probleem. Ma ütleks, et kohati on isegi see, et hakkab tekkima küsimus, et mis on nagu moraalne õigustus niisuguses koguses andmeid üldse hõivata, kui me ei kasuta. See ei peaks nii palju hõivama nüüd ka. Aga põhimõtteliselt on võimalik, sest õpetaja ja klassi tulemused ainus on võimalik kokku viia, jällegi registri kaudu olemas. Kõikide õpilaste tulemused on olemas, neil on omavahelised ristmõjud. Tehniliselt on võimalik arutada. Näiteks Antwerpeni linnal oli puudumised õpilastel ja kui sa näed ikkagi nagu klassi kaupa, sul läheb midagi punasesse. Kui kool ei reageeri, saab vähemalt linn reageerida, aga sul on reageeritud andmestikud, sul on näha, et miskit hakkab punasse minema. Minu see puudumiste asjad ja hästi indikaator jällegi, et seal peab hakkama tegelema ka siis kodudega või tõesti nagu parimad ressursid, mingit sekkumisi juba ennetavalt teha, aga neil on avalikult andmed. Ja sa saad teha erinevad tasandid, sa näitad võib-olla riiklikul tasandil, ma ei tea, maakonda või linna, aga võib-olla suletud tasand on näiteks sellele koolijuhile, reageeritud tasand näed, meie koolis on selline seis. Sa ei pea kooli sildistama kohe avalikult, aga ütleme, et suur andmestik ja see raport kooli tasandil läheb ka koolijuhile, miks mitte? Jah, sest tegelikult üks asi, mida me sealt ka soovitasime, kuigi ma ütleks, et miks need teadlased nii maru ettevaatlikud on, et kui sa näitad niisuguseid numbreid, siis lõpuks tegelikult nende numbritega vaielda ei saa. Need on nagu ka kõik need andmed sisuliselt on selles ulatus, mis oli võimalik kätte saada. Aga kas see on probleem või mitte, on nagu juba poliitiline otsus. Sa võid öelda, et meil on meritokraatia, et nendel, kellel on rohkem võimekust, nendel on rohkem näiteks, või need ongi õigus näiteks saada. Sina ei tunnetad selle ära, et see on probleem. Ja ma tean, et pikaajaliselt hakkavad seal igasugused muud probleemid punguma. Ei taha, et niisugune segregatsioon oleks, sest kuigi ma võin ka mõelda, et küll, et meil ühiskond ongi ebavõrdne, see on loomulik seisukoht ka. Aga mingi hetk on probleem, kui sealt sellest kehvast koolist tulev inimene mul autokummi puruks lõikab selle pärast, et ta ei saanud nagu head haridust ja tema võimalust tööturul. Võib-olla oli isegi akadeemiliselt andekam, kui sina lihtsalt oli raisk või jah, et ka rikas inimene saab aru, et see mingi hetk on ühiskonna jaoks probleem. Et see on normatiivne nagu otsus, et mis sellega siis nagu teha ja seal ollakse väga ettevaatlik, kui sa saad mingisuguse sildi küll. Aga mis ma selle enne viimase märkuse juurde tahtsin tulla, et tegelikult mis on see valus asi seal ka nende uuringute juures on see, et me oleme selle esialgse kulu, mis nende uuringute tegemiseks on kohati tihtilugu päris suured, aga me oleme selle ära kandnud. Selles mõttes, et andmed on taotletud, statistikaamet on kokku pandud, neil on mingi skript, mis need registrit ära liidestas, andsid selle tulemuse välja, tehti staatiline pilt, läks aruandesse. Kõik on selle esialgse, mis on tavaliselt igasuguses andmeanalüüsis, 70% ajast läheb lihtsalt andmete puhastamisele, kokkuajamisele ja analüüs on nagu suhteliselt kiire. Et see 70% kulust on ära kandnud. Siin on paar lõiget on ju 2017-2021, te näete väga väike vahe, 4-aastane vahe. See on siis matemaatikaks tulemused, need on siis, ja siis see on Tallinna, Hall on siis muu Eesti. 4-aastane erinevus, 4-aastane vahe, te näete juba erinevusi, siin on nagu ajalise dünaamika nagu super tugev. Siin need jaotused on oluliselt kitsamad tipuga, siin on nad laiali hakanud vajuma, 2 tippu on tekkinud. Kuigi siin juba oli ka natuke 2 tippu. See on see segregatsiooni või selle lõhe tagajärjega. Hakkavad tekkima väga tugevate tulemustega, väga kehvade tulemustega üle aja. See on lihtsalt see sama pilt, mida Eneli näitas ka näiteks nendes trendijoontes, ehk siis see tähendaks seda, kui võtta seda ajusteagrammi vaadata, et see joon hakkab lihtsalt tõusnurk suurenema. Kulu on ära kaetud, et
nüüd selle asja nii-öelda monitoorimiseks automatiseerimine on väga lihtne, sest see skript on olemas Statistikaametis, need registriandmed genereeruvad ise muude asjade tulemustena, sest inimesed käivad tööl, maksavad palka, Maksu- ja Tolliamet korjab palgaandmed kokku, eksami tulemused tulevad iga-aastased, eksamite tulemused nad on ise genereeruvad selle analüüsi mõttes. Liidestamine on ära tehtud ühekordselt vähemalt. See skript panna iga aasta jooksma selleks, et meil tekiks see pilt iga aasta, no sinna ei lähe enam 6 tundi, sinna läheb võib-olla tund aega. Ehk siis see kulu on ära kaetud ja kahjuks nende uuringute tagajärjeks on see, et saame selle staatilise raporti ja ongi kõik. Võiks olla nagu sellist korduvat iga-aastast pilti saada. Jah, niisuguste põhiasjade puhul, nende statistika töölaudade mõte osaliselt on ka see, et tegelikult tekitada see dünaamiline pilt ka sinna juurde, sest siis on osaliselt võimalik natukene lihtsamini kergema vaeva hakata ka nende sekkumiste mõju hindama, sest kui me teeme midagi ja küll mingi inert seal on, aga mingi aastate pärast me näeksime seda natukene. Täna, mis võib-olla on hästi suur probleem, on statistika töölauad, mis meil on ka haridussõlm. Nad on lihtsalt tulpdiagrammid ühe näitaja keskselt. Selleks, et saaks ametnik teha otsust, ta ei lähe sinna törri ja siis võtab ehisest mingi andmestiku, ta ei lähe. Tal on vaja täpselt seda mummojoonist. Iga aasta tuleb see mummojoonist. 2 asja on omavahel seotud, mis me teeme. Tegelikult see on see tasand, me ei ole sinna suutnud hüpata e-riigiga praegu. Me näitame tulpdiagramme igal pool. Ja see on tohutult lihtne vaade. Aga kes seda lahendada saaks? Kelle ülesanne see on? No, ma ütleks, et ühte asja, mida peaks natuke teistmoodi tegema, mida praegu, ütleme, ei tehta väga hästi, et ka selle uuringu jaoks, ma ei tea, kas eetikakomitoloog vist ei pidanud küsima. Meil on nii palju juriste. Jah, see Sulev Reisberg, keda siin tsiteeriti, ma tean, kuna ma olen selle projektiga seotud reaalselt 2 aastat on see, et ja küll saad need andmed lõpuks kätte. Tegelikult nad pannakse unikaalselt korraks kokku selle konkreetse uuringu jaoks. Ja pärast seda olenevalt sellest loast on kas kohustus nad ära kustutada või lihtsalt mingi Statistikaamet näiteks kustutab nad ära. Aga keegi teine, kellel on natuke mingi teine hüpotees, selleks, et sama andmekoosseisu pealt seda teist asja teeb kogu selle jada uuesti. Eetikakomitoloog läheb Statistikaameti juurde, kes võib küll avastada, et tal on see skript olemas, millega ta seda kokku pani ja tekitab selle kiirelt. Aga põhimõtteliselt teeb kõik need samad sammud uuesti. Et lihtsalt teist küsimust küsida sama andmekoosseisu pealt. Mis on natukene mõttetu tegevus tegelikult. Et üks asi, mida võiks nagu siin natukene kaaluda, et eelkõige läbi Statistikaameti, kuna seal on ka seadusest tulenevalt, neil on natuke suurem õigus andmeid liidestada ja nendel nagu turvalisest töökohast saab neid natuke julgemalt ka sensitiivseid andmeid vaadata. On need ajutised registrid, mis on liidestatud siis läbi erinevate registrite, mida ükski amet sihukesel puhul päris kokku ei korja, sest nende haldusülesanded ei nõua seda, aga nad on kokku pandud seal nende uuringute jaoks. Et lihtsalt võiks need olla natukene nii-öelda permanentsemad sellisel kujul, et nad on kokku pandud, selle kohta on meil teavitus olemas, meil on võimalik näiteks minna ja neid hüpoteesid küsida, et on nad seal siis näiteks 2 aastat sihukesel kujul uuendatakse ära, vahet ei ole lühemad perioodid ka, aga me vähemalt ikkagi teaksime seda, et see on nüüd olemas, võivad tulla kõik haridusteadlased ja küsida oma küsimusele andmestiku vastu näiteks. Kas või seda vähemalt teha, sest tehniliselt kõik need sammud on tehtud, eetikakomitoloog peaks võib-olla igaks juhuks nii võib-olla üle küsima, aga kõige suurem probleem on tavaliselt eetikakomitolooga ei ole, et seda reeglid ikkagi saab. Et siin on mõned asutused natuke ise suuremad takistused kui need eetikanõukogud. Ja vähemalt seda siis tekitada, sest kui ühe korra uuringu jaoks on saadud, järelikult printsiibis on võimalik saada. Miks ei võiks siis teisi hüpoteese küsida seal andmestikus? Ja see oleks ju väga oluline lahendus ka sellele poliitika küsimusele, et kui me küsime, et kas 28% või 50% on see suur, palju või vähe, seda võib eetiliselt debateerida, aga siit on näha, et kihistumine suureneb, eks, et see on nagu hoopis teise kategooria küsimus ja sellele saab, ma ei tea, kas mingil poliitilise partei programm võiks olla, et meie kihistumist suurendada, eks nagu ei kõla hästi, eks, et või kihistumist hoida, aga just, et see trend oleks nagu poliitiliselt, ta ei ole mingi kuum kartul või seal ei teki sellist eetilist arutelu ja siis selle, ega ju ka numbrit ei saa muuta, trendi saab ju muuta, et siis
sellest oleks, tegelikult saaks ju, kas Statistikaamet lihtsalt paneb lausti oma veebi avalikuks, eks ole, ajakirjandus nopib millalgi üles ja ütleb, et kuulge, et Reformierakond 5 aastat võimul, numbrid siin, mis toimub. Mis on hästi ränk tegelikult, ma ei oleks seda ise oodanud, et mitu aastat, kui ma räägin hariduslõhest, siis Eestis on haridus kõige kuumem teema valimistel. 2023 vaadake platvorm, kes lubas rohkem õpetajate palka, seal oli üle tumpamine. Nüüd ma kardan, et korduks uuesti. Lihtsalt me ei ole näinud Põhjamaade suunda, kus sul hariduses lepitakse kokku pikk siht ja me ei kõiguta iga valimisega. Hariduslõhega oli see näide, et kui ma esimesi kordi hakkasin rääkima hariduslõhest, mulle öeldi, et ma olen ideoloogiline. Ma pidigi tõestama niimoodi ära. Mis te arvate, kust tulevad varglad? Mis te arvate, et kust tulevad sotsiaaltoetuste saajad? Me maksame selle nagunii kinni. Kuidas te ei näe seda põhjust tagajärg seost? Ja pidin niimoodi pika kaarega seletama, et ma olen ideoloogiline, et ma julgen uurida, ma olen liberaal, et ma uurin hariduslõhe. Ei, ma olen tohutud egoistlik tegelikult. Ja, sest liberaal ütleks tegelikult see, et see on ebaefektiivne ühiskond. Ma tahan majanduslikku efektiivsust ja ebavõrdsus on väga ebaefektiivne asi. Selle tõttu tekivad muud kulud. Mul on selline küsimus, et mikro- või nanoskaalal ma olen nagu kõikide nende samade seinte vastu peadpidi jooksnud, tehnika ülikoolis, et ma tahan tudengite arvamusi õppejõudude kohta panna veebi ja selle kohta öeldakse mulle, et seda ei tohi teha. Sest tudengid on arvanud, eks ole, selles õisis õppejõudude kohta midagi ja see on õppejõudude õiguste rikkumine, kui see arvamus pannakse. Kõige vaadake õppejõud.ee, seal on nagu siuke kes nagu rääkis, et see on nagu ikka tõeliselt räige. Meil on nagu kontrollitud keskkond, me saaksime teha nagu mõistlikku asja. Ei saa. Ja nüüd on küsimus, mida on vaja muuta, missugused seadusi, missugused määrused, mis võiks olla see tee, et me saaks nagu riigi tasemel luua tee nagu nende andmete nagu kasutamisel tegelikult poliitika suunamisel, sest see on nagu tegelikult ainus tee, mis meile tagab ellu. Ma ütleks, et kui see üks põhiviide, mis sealt aeg-ajalt on ju tuleb, on see, et GDPR ei luba. See on nagu tutub olema. See on otsitud, sest kui sa räägid inimestega, kes ütleme, saavad aru andmemaailmast ja natukene ka seda regulatsiooni tunnevad, siis ütlevad, tegelikult lubab küll. Ta on ikkagi suhteliselt laialt lubab mingid asju teha. No mingid asjad jah, mitte, aga seal on nagu ruumi tegelikult teha. Ja see väide, et GDPR ei luba on tegelikult kõige mugavam vastus selleks, et mitte siis seda riski võtta näiteks. Et ma ütleks, et ma ei tea, minu mõttes ega tingimatu seadusandluse tasemel polegi vaja ülemäära midagi. Oleks vaja seda tõlgendust natukene pehmemaks teha, sest nagu ka GDPR on riskipõhine regulatsioon. Meil on riskid, me täielikult neid ära maandada ei saa, aga meil on maandamisinstrumendid selle sees, mingid registreerimised ja erineva kõrge riskitasemega kasutuskohad, millele siis kehtestavad nagu erinevad nõuded näiteks. Väga hästi teades, et täielikult nulli me neid kunagi ei vii, ja lihtsalt proovime nagu natukene maandada neid. Ja see tähendab, et see on vahemik. See ei ole nagu absoluutne. Ma ütleks, et mida rohkem on natukene vaja, et oleks, et statistikud õigusteadust natuke rohkem tunneksid ja õigusteadlased ja juristid natuke rohkem andmeid tunneksid. Tegelikult tehnilised meetodid nagu maandavad osad riskid tegelikult automaatselt ära, mille kohta jurist võiks öelda, et seda ei tohi. Kui ta seda meetodit ei halda, siis ta põhimõtteliselt ei saagi aru, et tegelikult seda ei teki niisugust riski. Ja ma arvan, et see valu on ka hästi oluline. Ma vaatan praegu seda IMF-i ja neid prognoose Eesti suunal, siis ma vaatan hästi suure hirmuga seda, mis hetkel toimub ministeeriumites ja asutustes. Nad kasvatavad oma IT-eelarvet selle andmebaasi loomisega ja nende töölaudude loomisega. Aga kui sa vaatad, kas meil on ressurss tegelikult, julgeolekuolukorras kärped on nagu nii meie igapäevane osa. Me täna kasvatame oma halduskulusid selle asemel, et see võiks olla Statistikaametis teha nagu mõistlikult asju. Aga meil on see enda nagu taskusse kogumise mentaliteet on nii tugev ja see on suurim viga. Ehk siis pimenulgi ei ole tehnoloogia ega õigus, vaid inimene.
see lihtne inimene on tegelikult see inimeste hirmud ja mida ei ole maininud tegelikult täna, et kõige suurema karuteene teevad täna igasugused andmeskandaalid. See on kõige suurem kahju, et iga kord, kui on üks skandaal jälle meil Delfis, siis mina kardan jällegi, et mis nüüd kinni hakkab kuskil minema. On küll inimene selles mõttes, et me oleme ju kuulnud, mina mäletan seda, kui hakati harmoneerima seda Euroopa Liidu seadusandlust ja siis oligi niimoodi, et igale poole keerame igaks üks niimoodi vindi põhja, et mitte eksida. Et samamoodi võib-olla on andmetega juhtunud ja ilmselt ei ole seda niimoodi samamoodi siis teaduspõhiselt analüüsitud. Kas on põhjendatud? Oleks siuke näide, et me proovisime teha mingisugust tudengite andmete analüüsi ja siis me olime väga agarad ja küsisime andmekaitsebüroost luba seda teha. Ja siis ma pärast rääkisin ühe advokaadiga, idioodid olete. Et see on nagu, kui te tahate ei vastust, siis loomulikult mind küsib. Et see on nagu, et te kunagi ei lähe küsima seda asja. Teil on nagu hoopis teised meetodid. Räägite nagu advokaadiga ja tema siis ääri-veeri võib-olla küsib nii-öelda anonüümselt, et kui ta katleb neid. Et selles mõttes minu meelest võib-olla see meie andmekaitse on ka nagu täpselt need ülitublid, eks ole, kõik kruvid on põhja keeratud ja nad on nagu kaitsevad kõiki, tegelikult nad ei kaitse, nad teevad kahju. Jah, üldest innovatsiooni pidu peale, et mulle tundub ka see andmete valdkonnas Eestis kui digiriigina on meil see tehnoloogiline võimekus on väga hea, meil see teave on väga hea, aga mis ongi see suur puudus, et Eesti on nii väike, aga see koostöö just nii sektorite vahel, sektorite sees ja siin ongi just koostöö käib inimeste vahel. Tehnoloogiad on olemas, meil on vahendid olemas, aga just, et siin on inimeste. Paradoksaalselt ütleme, riiklike teenuste puhul, teenused niikuinii on juba omavahel niimoodi kokku seotud, et ma ei tea, töötukassa ilma maksu-tolliamet põhimõtteliselt ei saaks osutada oma teenust. Otseselt sõltub nende andmekogudest, andmevahetus on ka püsti pandud selleks, et ta saaks üldse mingit teatud asju teha, sest ma ei tea, vastavuskontrolli ja mingisugust kvalifitseerumist teatud sorti teenustele, neil on vaja sissetulku andmeid, seda korra maksu-tolliamet, selle kaudu see käib, on ju. Teenused on kõik väga juba risti seotud. Aga siis juhtides kohtades, kus on vabandust, et teenuse osutamisel ristkasutajate andmeid, miks me sellele analüüsides seda teha ei tohi, kui see tegelikult tehniliselt juba on tehtud on. Mina sellest nagu väga hästi aru ei saa, sest ma ütleks, et see oht, et midagi nagu lekib või see risk on suurem, on ikkagi oluliselt suurem seal selle teenuse tasandil, kus on ohteliselt individuaalandi kirjad kokku pandud, versus see, et küll siin on ka individuaalandi kirjad kokku pandud ja siis ära agregeeritud ja need ei ole ka sellisel puhul laivandmed, ehk siis need ikkagi või Statistikaamet hägustab need ära, et tegelikult ei saa teatud kujul üldse nagu tagasi minnagi indiviidi juurde. Selle asemel me ehitame näiteks ülikoolis mitmed projektid ka riigi rahastatud, ehitame viise, kuidas sünteetilised andmed genereerida. Mis oleks kõik samasuguste jaotustega nagu päris andmed, seosed ka seal sees, mis ei ole päris. Ja reaalselt siin on olnud vaidlusi ka andmekaitse inspektsiooniga, et kui sünteetiliste andmete genereerimise algoritm genereerib sünteetilised andmed, mis on tegelikult väga lähedal päris andmetele, genereeritakse mingisugune Mihkel Solvak andmetesse, kellel juhtumisi näiteks on minuga sama sissetulek, sama haridus, mis iganes. Siis, ja need on vaidlused hetkel. Andmekaitse inspektsiooni seisukoht vähemalt selles kirjavahetuses oli, et need siis on eriliigilised andmed. Kuidas? Tõmbasin algoritmi kangi ja ta on treenitud päris andmestike pealt, et jaotused jääks samaks muidu võimalik. Aga ta ikkagi genereeriti nagu sünteetiline isik, kes on nagu sarnane mulle. Kuidas see on nagu eriliigiline andmestik ja sensitiivne andmestik? Ma võin münti või teie telefoni numbreid ma võin ennustada läbi Excelis lihtsalt genereerida, sest need on ju standardsel kujul. 10 000 rida, sealt ma pakun on mingi 2000 päris inimeste telefoni numbrid ja ma võin sinna eelistada ja ma ei tea mingisugust telefoni pettuse skeemi nagu. Aga need ei ole ju
sensitiivsed andmed selle juurde, et ma genereerisin lambist nagu eksimus. Ehk siis sedasorti vaidlused on seal. Minu mõttes see, et me nüüd nagu ringiga proovime sünteetilisi andmekogusid teha selleks, et vältida seda isikute andmeriivet. See on ikkagi väga, ma ei tea, mis viisil mingi hambahoogu parandamine. See ei ole lihtsalt mõistlik, sest see on siis niivõrd palju suurem kulu selleks, et saada sünteetilisi andmeid, mis me teame kehvemad, ebatäpsemad, sest nad on sünteetilised, selleks, et siis päriselulisi analüüsi teha, sest ma lihtsalt ei tohi päris andmetele ligi. Eriti nagu analüüside puhul, sest nad on kõik ära pseudonüümitud või osad isegi anonüümid. Ei tundu mõistlik. See on juba teadlase või teadustöötaja ränd, kes on lihtsalt neid taotlusi ja ümber teinud ja nii edasi, et nagu kogu see kulu, mis me kanname, see ei ole lihtsalt proportsionaalne võrdes sellega, mis me siis tegelikult selle tulemusega tegema. Teie vähemalt saate need andmed kätte kuidagi, sest et just rääkisin ka ilmselt üks ekskolleeg vist oli Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumist, kes ütles, et kui tema tahab oma haldusala ka mingid andmed kätte saada, ta ei saa neid mitte kuidagi kätte. Ehk siis nad teevad hankeid teadusasutustele, et saada oma tööks vajalike andmeid kätte. Jah, ma ütlen, ma ei ole jurist, ma ei saa ka täpselt nendest tehnilistest nüanssidest lõpuni aru, et me oleme ka teinud asutustele, näiteks Päästeametile teatud sorti riskimudeleid, ka sensitiivsed andmed, saan täiesti aru, et miks ei saa seda väga laialt anda, kus on siis ka Andmekaitse Inspektsiooni otsus olnud, et ühekordse analüüsi jaoks võib, aga hiljem amet haldusülesannete täitmiseks enam ei või. Ehk siis selle staatilise ühekordse analüüsi võime teha neile ja nad ütlevad, et väga hea, meil oleks tegelikult vaja näiteks, Päästeametil reageerib tuleõnnetustele, aga teeb ka tegelikult massiivses koguses neid ennetustööd kodukülastustega. Viimased numbrid, mis ma nägin, seal 50–70 000 külastust aastas. Kust tuleb välja, et 25% või seal oli isegi 50% nendest vähemalt aastate eest, 50% nendest nad teevad tegelikult kodudesse, kus reaalselt seda riski ei ole. Nad ei saa seda eelhinnangut kätte. Okei, saad need andmete pealt selle mudeli välja teha, valmis teha, näidata sellest staatilise analüüsis, et ülitugevad seosed, me suudaks ette ennustada seda riskitaset, ehk siis selle tulemusena võiks, kui kasutusele võtta, võiks Päästeamet võib-olla teha 50% vähem kodukülastusi ja täpsemalt sihita ja ennetustööna parandada. Analüüsi jaoks võis, hiljem inimesed muutuvad aastaajad erinevad tehnilised olud majades muutuvad, ehk siis skoor on dünaamiline. Seda enam ei tohi. Ehk siis sama analüüs, skript on kõik ära tehtud, lihtsalt üks rakendus lase koodil valmis teha. Okei, võib koodil ei tohiks, seda kindlasti ei tohiks. Skripti võib lasta teha, aga päris tööle ei saa seda panna. Et üliväike lisaliigatus, et see oleks dünaamiline ja kasutatav, aga nende haldustöö raames ei tohi. Mingi õiguslik nüanss. Mina vaatan, et vahet seal on üks on staatiline raporteerimine, dünaamiline raport. Seda tohib, seda ei tohi. Selgitage. Nii palju Tallinn näiteks teeb erinevaid andmepäringuid ja saabki näiteks uuringute jaoks ühekordselt päringutena ja samas ka sellised dünaamilised andmed, mis sisse tulevad näiteks Tallinnale. Aga see ei ole Tallinna ju tegelikult, Tallinn on küsinud, aga tegelikult teistel omavalitsustel täpselt samasugused teemad, neil oleks täpselt samasugune väärtus või vajadus olemas.
ja mõndadel juhtudel ma tean ka, et ongi see, et Tallinn küsib, Tartu küsib, küsivad teised omavalitsused, teevad selle jaoks nagu mitu kuud bürokraatiat, saavad oma selle ühe andmeseti kätte, järgmine kord tuleb siis Tartu, teete selle täpselt sama töö. Siin on ka seda ebamõistlikku nagu bürokraatiat ükskord, et selle andmeseti valmis ja näiteks Statistikaametil ongi, ta lihtsalt muudab selle piirkonna ära, aga teist omanikuks, aga kõik omavalitsused saavad selle nagu kohe kätte. See on jällegi niisugune Eesti bürokraatia. Ja, mul on midagi. Lõpeks nii mobiilselt. Ei mõtlesin, et see uuring välja tuli, siis mul hea sõber Tallinna koolis õppejuht ja matemaatikaõpetaja ja tema võtab õpilasi siis vastu gümnaasiumis, siis uusi õpilasi praegu on just see vastuvõtu aeg ja siis eelmine aasta ma ütlesin talle ka, et kui sul on 2 õpilase vahel nagu valida, et siis küsi õpilase käest, millega ta ema tegeleb, mõtlete sealt palga, et nüüd siis valiku on see, et matemaatikaeksami tulemuse ema palk, et seos on vastu mingi. No võib-olla seal mingi seos on, aga ma ei usu. Siis ma ütlesin, et täpselt andmed ütlevad, et on. Aga okei, selles mõttes, et seda annab nagu mitut pidi nagu kasutada. Inimesed on nii head kui korja, et mis on huvitav, andmetega võid seda nii head kui halb. Et inimene on ikkagi alati vahel. Aga mul on tunne, et meil on nagu mingi kunni ette jõudnud praegu. Ja see on nii haridus kui tervises, aga ma väga loodan, et see rahasurve eelarves paneb meid mõtlema, et me teeme ikka nii, me kulutame aega ja raha ja avalik sektor järjest paisub, sest meil on vaja järjest teha neid taotlemisi, kuskil istub kellegi taotlus on ju mitmeid kuid ja milleks, siis mängu ma mängin. See infra üleval maht kogu aeg kasvab. Aga tänud, valimised on tulemas. Haridus tuleb ka teemaks ja siis meil süüa veel on, jätkame vestlust. Aitäh!